croeso i'r stream. Heddiw byddai ac Emrys yn chwarae Castlevania. Ni'n mynd I gweld faint mor bell ni allu wneud. Gobeithio, mae hwn yn gêm eitha iconig. Fi'n syni... Emrys, ti'n dweud nes ti gorffen y gêm pan mae ti'n ifanc? Ti a faint o flynyddoedd nôl? Pan mae ti'n plentyn neu fel... Na, Prifysgol. Prifysgol, oce. Gymau eto. Oce, digon teg. So, gallu gweld, ni wedi ffeindio'r un fersiwn I ddau ni chwarae. So, os ti'n gwasgu restart na, fi ar y push start key, a nawn ni gael go arno fe, gweld faint mor bell ni allu mynd. Mae wedi bod yn spel ers ni'n neud set-up fel hwn, so fi'n eitha cyffroes, achos fi enjoyo ailgydio yn 8-bit, 16-bit. Dyma yw beth gorau I wneud. Some sŵn ar efe. Na? Some music ar efe. Some music ar chdi. Ie. Weird. Dwi'n eisiau fi ddim mynd o... Music. Hwna'n odd. Ie, dwi'n fi... Iawn. Gael di ymlaen. Oce. Ie, cool. Right, so, Castlevania. So, ife hwn nath cychwyn y franchise Castlevania, ti'n gwybod? Ie, hwn di'r un gyntaf. Oce, o, ma'n cool. Hwn, a mae'n un ar Sharp X6. Os e? E.T. ag arcade. Oce. O, diddorol. Dwi'n mynd bwtio'r un Japanese rydyn, just as I'm on sain. Ie. Pam hwnna o'n sain? Ie, ma'n odd. Mae gyda fi mister fi set up o'n hwncl yn bach yn... Ie, na. Just, o ran ease, o ran rannu a stuff. A rannu green o bach. Y thing yw, mae'n gallu adio... Mae digon o ffaff I just neud yn dweud, so... Yeah. Unwaith ti'n adio'r pethau extra na, chi just yn mynd yn blynedig a fed up. I don't know, this is... enw specific. Ajuma, fe, oedd y fersiwn... Ajuma. Fi'n credu yw e. Fi ond yn gwybod achos oedd dy fe, achos mae dy fi'r Frankenstein NES machine thing ma. Yeah. Beth yw'n gael o fe? Oedd tu ôl I fe rhywle, y peiriant yma'n cael ei galw AVS. AVS, chdi. AVS, hynny. Fi wedi gosod fyny y CRT bach gyda'r little stand I roi ar gyda y 4 console. So, NES, SNES, Mega Drive a Master System. Yeah. So mae'n eitha nice. Mae'r CRT fi di ffeindio yn really, like, edrych yn nice. Mae dy fi un arall, a mae fe bach yn blurry, ond mae'r un yma'n eitha sharp a just yn good, so, yeah. So fi di mynd lawr y twll yna o chwarae... Dwi'n gwahanol I chdi? Ha? Dwi'n gwahanol? Na, ti just ar bit gwahanol fi'n credu. Na, hwn yn rhan. Oce. Oce. Yna ddau fersiwn ar y Famicom I dwi'n gofio. Os e? Un ar gyfer y Famicom discs. Oh, right. Which oedd y best ar arcade game ac un... Dim. O, dwi'n gwybod sy'n gael. Oh, na. Yeah. Ti'n gwybod beth yw game really anodd fel challenge rhywbryd tal ni'n neud? Yw Ghouls and Ghosts? O ie, dwi'n meddwl. Dwi'n rhoi dyn hwnna heb save stats, dwi'n meddwl. Na, ma fe'n anodd yn dyw e. Mor blimmin anodd. Fi'n eitha joio'r art style o. Y game, ond just gutted bod fi ddim yn gallu... Well, I suppose mae'n just un o'r pethau, roi'r amser mewn I bod... Neud e'n dda. Gyda
goffen o ddwy waith i offen oed. Ie. Wyt ti? Oed. O, oce. Hyn oedd y twist. O, oce. Spoiler alerts fan hyn, gan Emrys. Cos dim y diafol ydy'r person gyntaf ti'n... I cael y true ending. Oce. Da'r chwarae ddwy. Weithiau yn reit lefydd fyna stwff yn y walia. Os e? Oes. A bwyd y stwff. Beth, yn hwn yn Castlevania neu... Castlevania. O ie, fi gyd i gweld hwnna gyda canwyll llai o stuff, ie. Ydy'r aslim yna'n dod lawr? Ydy, ma fe. O, boss battle yw hwn. Get out of here. Oh, damn! Dwi wastad yn hel... Mae cael hwnna ddim action health yn game yma, mae o'n y thing ti'n iwsio i defnyddio secondary weapon. O, di e? Ie, dwi'n cael o'n... Dyna'r amser yn redig mas oedd y beep yna. Ti'n amser? Oh my god, 20... Ie, fi'n mynd i... Oh, jeez. Oh, Ron yn annoying. O ie, eisiau hwyr yn amser. Beth sy'n annoying hwn hefyd ydy... Pe ti'n gael ei hitio. Ie. Y stunlock. Ie. Pwysio chdi nôl. Okay. Daf, ewch Daf. Ie, oce. Ie, na. Mae yn... Sorry. Just hanging. Oh, bydd hwnna'n good. Axe. Dwi wedi cadw'r stopwatch. Beth i? Come on. Un munud. Awch. No! Try popeth off, yep. Go. Right, okay, cool. Right. Oh, so hwn yw'r boss battle, ie? Ie, hefyd, hitio, ti'n y 2 step ar y gwylod. Ie. Hitio un gyda boost ar gyfer whip chdi. Okay. Fi'n credu mae dy fi rhyw fath o cheat code, like ddim cheat code o. Oh, mae di twyll o. Mae di curo fi. Oof. Right. Oh, come on! First level done. No way. Faint o weithiau ti gorfod bwrw fe? Mae'n life ar y top. Ti'n gwybod sydd wedi saethu dy axe fyny ag A? Fyny ag B, sorry. Oof. Pwysio fyny ag B ti'n saethu axe chdi. Oh, flip. Oh, na! Oh, mae'n mynd bod yn sioc e. O, dwi wedi cael y wooden cross. Dwi'n meddwl hwnna di'n rhaid gorau. Ie? Cos oedd y boomerang dio. Faint o calonau ti really ang... Oh, Mae bob move yn cymryd un calon. So special move chdi. Ie. Mae'n consumio calona. Ydy e? Ie, so di calon byd efo health. Oh, mae'n mor weird. Pwy bydd yn meddwl na? Y calon yw'r fel y symbol am blymyn iechyd. A fyny a B. So, os o beth, ti'n mysio poeni am y bag y pres? Ie. I rwy'n eithaf... na! Dwi'n cael... Ie, dwi'n mwynhau chwaith. Weithiau, ni wedi just pigo fyny power-up ti'n mysio. Ie. A fanna wan, o gynnu fi'n o'r power-up sgor ar gêm. Ie. Ac os eisiau jumpio fewn i rhywbeth i hitio fan, eisiau cael power-up yn lle. So dwi'n fath dagger yn lle wan, which is not as good. Na. Shush. Ddim ti, just a bloody thing ma. Dwi'n marw fan hyn eto. Mae'n pathetic. Embarrassing.
dysgu'r movements. Fi'n gyfod ar sweet spots i ble be mae fe'n neud, be fi fod neud. Ie! Be dwi'n te neud ydi, ystod y lefel, beth yw eisiau y calonna. Ie. Ond yw eisiau hammer nhw ar gyfer y boss. Sut ti'n defnyddio'r calonnau? Fyny a burt, so fyny a attack. Oce. Fyny a attack. Mae mor bwysig i gael gymaint o calonnau sy'n bosib then. So peidiwch a gael un canwyll, essentially. Ie. Oh god. Oh, what? Mae'r... Ti eventually wedi cyrraedd lle sy'n stabio chdi. Fatha, to. One-shot skills. Oh god. Oh, Liza. Ooh, holy water, mae'n dda. Sut yn y byd? Dwi'n... Ni Da ni fod yn professional gamers, fe yma. Ni ddim, ddo, ydyn ni. O, fi gyda awr i awr! Hwna'n dda, mae'n... Oh, flip, fi ddim wedi defnyddio fe'n dda, ddo. Just wedi sylweddoli sut mae'n gweithio. Oh, me. Hyn yn boenus. Fi wedi gau fywyd yn trwy'n on. Beth y cap ydi... Fi powered up i'r... Hyn yn mynd i trigro fi. Get good! Get good! So gallwn ni wedi cael pethau'n hawdd heno a chwarae gêm fi kind of yn gwybod sut i chwarae a mynd lawr. Ond, you know, mae rhaid rhoi challenge weithiau. Ie. Oh. Calonnau yw eich, like, power. Mae hwnna'n mor weird. Ddim yn offi hwnna. Ti'n capu, pe ti'n cael lladd, ti'n colli lot o power-ups chdi. Ie. So ti'n dechrau oedd bod to, mae'n... Ie. O! Spice Orange di dweud, oh my god, fy hoff pobl hyn. Oh, ei, now, watch it, bad. Nes i prynu HDMI special cable converter thing am 90 pint. Prynu am y N64, ond mae'n troi allan mae eisiau RGB mod, a mae'r N64 dal yn edrych fel cachu so lesh. Oh, na. Ie, mae'n specific versions N64. Oh, no. Ti'n gael nid y mod. Oh. No! Oh, sorry glywed hwnna, Spice Orange. Hwna'n swnio'n horrible. Sy'n fi gwaith o se. Fi cael yr ail boss. Nice. Ti jyst yn hedfan. Nice. Ie, dwi'n credu ddim lives yn yr alo. Oh. Dwi'n mwyn cofio lle ti'n... Mae dy ti continue, though. So, byd ti'n ffain? Ie, mae... Mae'n rhywun o ddim... Oedd si ystyra nid N64 fi fyny. Tyr yn amser nath Mr FPGA. Oh, there we go. A dweud N64. Oh. So nes i decidio ddim potsian yn N64 fi. Same point. Na. Cos y gwir ydi, so lot o games dan efo. Na. Bydd hwnna ddim yn barn peblogaidd i pawb, ond fi'n cytuno gyda ti. Like, literally, gallai cyfri nhw ar un llaw. So... Fi'n meddwl. Na. Dim i fi. Just a controller yna, oedd e just yn gymaint o mistake oedd e. Eiddfedu ydi sylweddoli fod y Saturn yn well na N64. Ie. Ie, di'r broses eiddfedu. Ie. Ie, fi yn teimlo fel mae crux y gêm yma yw gwybod sut i ddefnyddio'ch pwerau a arfau yn gywir ar amser gywir. Ie. Hwna yw e, really. Hei! Oh, damn. Dwi'n cael just neidio hwnna. No. Okay, fair enough. Mae SNES y GameCube ydych yn lush trwy'r cable ddo. O, oce. O, oce, dwi'n gwybod pa cable ti wedi gael lle. Oce. Gynna fi'r OSSC na sy'n reit dda. Hwna'n class.
Fi di bod ar offens am hwnna. Ie, dwi'n mynd i iwsio bron dim ddo, cos yr unig peth sy'n iwsio fan ydy iwsio PS i gyfer PS2. Ie. Cos mae'r Mr. One yn neud perfect PS1 emulation. No way. Dwi'n mynd hwnna. Sy'n angen iddo. Mae consoles fi'n gyd for show wan. Ie. A dwi'n licio fo fel la, dwi'n gwybod. Ie. Oh no. O. Ie fi GameCube fan yna. Wyt ti? O nice. Ble ges ti hwnna? Mae gen i fi bob un mainline console. So, gen i fi... I don't do... Am rhywbeth dwi'n rhoi bod yn handheld guy. So Fi wedi. Fi wedi. Ie, di yn lwyd. Dwi ddim lwyd. Dwi'n rhoi di... apelio ty fi. Ond, mae gen i fi... Gen i fi... y Famicom, gen i fi NES. Ie. Mae gen i fi Super Nintendo neu Super Famicom. Ie. Oh, no. Mae gen i fi N64. Ie. GameCube. Yr unig un Nintendo sgwyd ddim di Wii... Na! Ydy yr Wii U. O na, fi ddim gyda hwnna chwaith. Dwi ddim efo'r Wii U, a dyna gen dwi'n missing. Ie. Ie, oedd hwnna'n slightly obscure un hefyd. Achos, oedd ddim fel gamau exclusive Wii U amazing. Wel, falle fi'n wrong, ond o'n i ddim yn ymwybodol o rai unrhyw beth werth just cael Wii U am. Mario Kart, ond... Ie. Hwna di Mario Kart Switch. Wii U version, basically. Ie. Oedd BNF 2 yn efo, ond hwnna chi'n BNF 2. Oedd ti'n gallu chwarae Switch fan. Hynna, o'n i'n meddwl amdano hynna, fatha PS2, PS3 games a Xbox 360 games. Mae nhw bach yn redundant, mae'r consoles yna bach yn redundant ywan, efo sydd... Mae'n gymaint o remasters yn mynd allan ywan. Ie. Mae di reid hit i nostalgia PS2, to the generation yna. Ie, ydi. Cos mae'n gallu just prynu nhw a chwarae nhw'r computer. Ie. Ti yn iawn am hwnna. A fatha dwi'n cweith gael amser i fod yn nostalgic amdano nhw. Na. Flippin' heck. Yn edrych fel fi'n mynd i just dysgu sut i lladd y boss cyntaf at this rate. Dal yr un gynta? Dal arno fe. Dwi'n stage 7. Na. It's just stage 3 though, so... Oce. Mor bell o hynna. Flip. Ti'n methu noco fe nôl chwaith, wyt ti? No. Literally, ti just gorfod ysgoi e. O ie, good point. Pa power e? Y bwyell. Ie, just cael yr arch hwnna, ti eisiau hamro hwnna, ti eisiau. Oce. Good call. Fi di... Scheisse. Fi di redig mas o'n nhw, neu beth? Ie, fi wedi. Fi di curo fe! No way. Yay! Os da ni'n gweld pop-up dathlu Twitch Cymru anwybyddu fo. Ie, ni ddim yn codi arian. Sorry, fi angen o wain i stopio fe. Fe sy'n reoli'r bots i. So, yeah. Sorry. Sorry, Chatarina dos sef yma, dwi'n gallu gweld o'n... Mae ti'n gwybod bod mwy i'r gêm ar ôl y boss cyntaf, ie, okay, Spice Orange, ie. Fi yn deall. Fi just... Skill issue nhw'n gael fe, mae'r kids ar y stryd yn dweud skill issue. Yw e, ar hyn o bryd. Tiod, os byddwn ni... Nes i kind of meddwl, nawn ni chwarae Punch-Out heddiw, a nes i sneaky practice o'r blaen, yn paratoi, ond... A pan sy'n wedi chwarae Punch-Out? Well, how about... Os ni'n mynd i game over... Ha? Ie, fi di wneud y lefel cyntaf.
Gwyth i cwytio, ti'n gael complete hwn o stream, man. Na fi'n gwybod, otherwise mae fel just... Hwn ydy'r... hynny. Ond ydy'r continue, efe unlimited continues, neu... Ie, dwi'n siŵr iawn, cos dwi'n iwsio un. O, oce. Dwi'n gobeithio. Fi'n gobeithio hefyd, achos byddai lan am wneud e os dyna yw'r case, ond os dwi e ddim... Oh, I don't know. A dwi'n meddwl bod iwsio Konami cod yn mynd yn erbyn ethos fath hyn y challenge. Ydy. Ond eto, flip. Sut fi'n neud hwnna, then? Hwnna'n nice. Boomerang thing. Crucifix. Hwnna'n dda. Mae hwnna'n... Cos mae'n mynd a mae'n dod yn ôl. So ti'n cael double hits yn nhw sy'n teimio mewn iawn. Ie. So, paid a newid hwnna tan ti'n cael y potato boss, de. Ie. Hwnna, de, neu cael yr... Os i accidentally cael yr un holy water. Flip, ie. Ti'n gallu spamio hwnna ar y Medusa head yn diwedd. A eithaf just unlockio ar y Medusa head. Flip, Mae'n ffordd arall yn dweud hefyd. Oce. Ie, fi jyst yn poeni pob canwyll fi'n defnyddio yn dod ar chwip fi ddim eisiau. Hwna sy'n rwystredd. A wedyn rhaid chi gadle dyflannu cyn symud ymlaen. Nice. Fi yn hoffi hwnna. Oh my gosh, o'n i'n paid beirniadu fi, Emrys, okay? Ond nes i... sugar! Nes i gael y chwip ar ddamwain. Mae'n iawn, hwnna ddim yn effeithio fe. Os hwnna ddim yn special ydy. Chwip yn ffain. Nes i brynu bag o VHS videos oedd yn cynnwys... Sorry, mae fi pause o'i siarad i ti yma. Masters of the Universe, Dolph Lundgren, a ti'n Super Mario World cartoon, Jurassic Park, Batman and Robin yr un gyda George Clooney, Matrix, Ace Ventura Pet Detective, Babe, Homeward Bound, a couple of pethau eraill fi'n credu rai o'r ddim hyd yn oed, like that type of thing. Fi'n credu oedd e fel 10 pint am fel 27 fideo gwahanol, ond... Sorry, dwi just... She's newydd am un dot o health ar ôl. Nice. Yeah, sorry, yeah. Sgwch chi VHS player? Rhywle, ond... Na, y thing yw, oedd e mwy... achos oedd y CRT built-in combo thing nes i brynu, o'n i eisiau check os oedd e'n gweithio. So, nes i brynu, a weles i hwnna gyda Mario World cartoon. Oedd dyfu hwnna fel plentyn, go on then. A rai o'r classics yna. Na, fi wedi switcho fe am y cyllell thing. Ddim y cyllell, iawn. Wedyn de, ti'n neud y lle efo'r... Efo'r spikes oedd o'r to. Right. Dyn hi efo holy water. Okay. Wel, yr un gorau gyfer y boss yna, anyway. Okay. Holy water. Os ydych chi gyda cael hwnna, a chi just spamio hwnna ar gwylod i, a ni ddim... What? Nath i just cwmpo... Ti'n peth arall gyda grisiau yn y gêm yma, os ti'n mynd fel nôl, mae just yn gadael chi cwmpo... stupid! Pam maen nhw'n neud hwnna? Os ti'n rhywun hitio chdi, ti'n bwnsio nôl, a ti'n gallu bwnsio off. It's more silly. Flippin' it. Yeah, so ma VHS like thing player yn un o'r teledis yn y clwbiau gemau sydd yn ni. So, nes i profi taw os mae'r tapes neu'r thing yw e, ond ti'n gallu cael VHS head cleaner. So, fi'n mynd i arbrofi a gweld os mae hwnna'n mynd i datrys y broblem. Ond dwi ddim diwedd y byd, ond... Yeah. It's no mistake. Yeah. Ond ma... Dwi'n meddwl bod yn unlimited continues, dwi'n meddwl. Na?
Dwi ddim? Yndi. Oh, thank God. Si ddim gwybod number o'n hwn. Yeah. Fi ddim yn meindio pan mae hwn yn digwydd. That's good. Ond ti'n mynd i nôl i cychwyn y stage, de? Ie, mae hwnna'n ffain. Ti'n disgwyl hwnna. Ond os mae hwnna boss level anodd, mae'n neud e bach yn frustrating achos mae rhaid i chi mynd trwy'r whole stage. Yeah. But, you know, ni'n chwarae NES nawr. Ni ddim yn chwarae SNES, a ni ddim yn chwarae PlayStation 1 gyda save state. Mae yna levels yn fe. Dyna'r dywediad? Hwna levels. A hwn yw, like, true, hardcore, retro goodness. Yna pan dwi'n really streamio games dwi really eisiau chwarae fel la. Ie. Os mae'n cael yn onest. Ie, ydi. Achos faint mor hawdd bydde fe wedi bod i just chwarae Punch-Out fanna a roi lew, a wedyn ffaith bod ti'n chwarae fe yr un pryd hefyd, ti bach fel, na. Big boy pants. Get on with it. Dysga'r patrwm. Ennill y game. Ionix yn dweud combo TV plus VHS fel arfer mae VHS player yn eitha rubbish a methu. Just warning. Yeah, fi'n gwybod. Mae probably yn. Mae dy fi separate VHS a DVD player. Mae hefyd yn y clwb gamer mae dy fi VHS a DVD player. Fi marw yn yr exact same play. Oedd hwnna mor top. Anyway, so, yeah, fi'n ymwybodol o hwnna. Ond, ti'n gwybod y reswm o'n i'n edrych ar OSSC? Oedd mae dy fi CRT monitor. Mae hwnna'n 60Hz, okay? Ond, beth sy'n cool gyda Batosera, chi'n gallu chwarae a neud fel roi mae'n gallu edrych yn really, really nice. Achos maen nhw wedi neud so mae'n ar gyfer CRT TVs a monitors. So, o'n i'n arbrofi gyda hwnna, a wedyn o'n i'n meddwl, well, actually, gyda OSSC, efe OSSC ti'n gael o fe? OSSC. Yeah, OSSC. Open Scan Robot Converter. Scan Converter, yeah. Open Source Scan Converter? Open Source Scan Converter, yeah. Ond, sugar! Ond gyda hwnna, bydden ni'n gallu... Bydde y consoles yn edrych yn stunning ar CRT monitor. Gwell fi'n mynd no, actually. Ti'n mynd ffordd all rownd yma, edrych? Ydy e? Si, yeah. Console i modern TVs, dde. HDMI out. Ydy e? Yeah. Oh, well, it's dim point then. It's dim point neud e fel na, then. Beth yw'r pobl bach, Ond fi di clywed gan ar fel forums a stuff, mae pobl yn neud hwnna mwyn fel y connectors a gael e'n union pa bynnag fel thing ti eisiau. Cos maen nhw'n eitha hyblyg yn dyn nhw, yr OSSCs. Alla efo... Adapter. Alla efo S-video, alla. Yeah. Yn o'r pwynt ydi, fatha, really, cael HDMI. Cos mae lot... Hyd oedd ydych chi'n iwsio RGB cables, fatha PS3, for instance, fatha PS2. Os ti'n iwsio internal o'r computers newydd, a televisions newydd yma, mae'n lot o lag yn nhw. Yeah. Yeah, mae eisiau... Oh my god. Spice Origin dweud, mae eisiau 2K VHS chwaraewr neu chi ddim yn neud yn iawn. Na, fi ddim mor nuts a hwnna. Na. Ti'n iawn. Beth yw'r pwynt? Mae'r tapes, mae'n fynd tape. You know, dwi ddim yn mynd i... Fi'n gwybod joke oedd e, ond... Mae'n mynd i o'n i laserdiscs. Yeah, don't. Da. Ti'n gwybod, mae controllers yn gallu mynd am cwpl o cannoedd y pin. Just a controller laserdisc. Na, CDI fi'n meddwl am. CDI. Ti wedi gweld hwnna? Mae prisoedd CDI, Panasonic CDI. Mae nhw'n gallu bod yn ddrud iawn. Dwi angen y stopwatch o yma. Neu fod y lefel nesa yn amhosib. Na! Gatyn. Pa stage i ti ar? Fi ar 5. Stage 10, ond ti'n marw stage 11 ac yn continue ti'n nôl i stage 10. Okay. A mae stage 11, mae'n tyd o pobl bach na ni, a ti'n dwi'n cyrraedd eto. Na, fi ddim. Mae'n lot o hynny.
my god, continue. Continue arall. Oh. Oh yeah. Yeah. Ti'n beth o'n i'n meddwl wneud oedd... O, es i bach yn fed up gyda fel beth oedd yn edrych fel tu ôl i fi un diwrnod, a ges i syniad wacky o roi tyllau yn cefn trwyodd i'r cefn, achos mae dy fi fel power ports yn y cefn. A just gallu roi fel hen fideos yn chwarae yn y cefn ar yr thing yna, sy'n syniad really stupid, really. Ond yn pen fi oedd yn syniad da, o'n i'n really intense amdano fe, a oedd dy fi cynllun yma. A hyd yn oed gallu bod yn fel DVD player, achos y problem yw gyda refresh rates yn cefndir y CRTs, mae'n gyd yn, ti'n gweld yn fel waves wyt ti, dwi ddim yn clear. A camera, os ti gyda camera sy'n gallu delio gyda'r, a ti'n rhoi'r frame rate sy'n cyfateb, neu, mae'n ffain, ond fi jyst yn meddwl, fi di clywed y rai pobl yn dewis camera specific, so ma fe'n matcho lan. I was just like, ni'n mynd mewn... Dwi fel industry standard Sony A510. Yeah, class. Go big, go home. Dyna sut ni'n neud efo'n hyn. Efo cam-link adapter fi. Exactly. Whoa. That's how you roll. A fi, actually, fe dy fi cam-link adapter. Dyna unig ffordd I fyw. Ar gyrion. Not some webcam. Whoa. Webcam, fi ddim wedi gweld webcam yn y lle yma am flynyddoedd. Beth yw webcam? Dwi'n embarrassed bod dwi'n streamio efo Owain efo'i I know. Logitech 920 fo. Hwna di'r... Pwy dwi'n streamio stwff sim racing fi. Hwna dwi'n iwsio. Yeah. Yr un lle ddo, Emrys, fi ddim yn dysgu. Os fi'n marw yn yr exact same spot, dyw hwnna ddim yn peth da. Fi'n dysgu o fy hamgymeriadau. Pathetic. Dwi'n gwybod beth i wneud efo lefel nesaf yma, cos mae'n overwhelming. Ydy e? Efallai na just hamro. Mae'n mwy o calonau. Dyna Just sbi ar y lefel nesaf yma'n sydw rhan. Like gwasgu pause, ie. Go on. Just sbi ar beth sy'n ymlaen efo fawr. Ie. Oh, gargoyles, efe? Yeah. Gargoyles. So os dwi'n cael hein on the first hit, dwi'n iawn. A munud, os dwi'n fel a wan, dwi'n overwhelmed fi, a dwi'n... Panics. Munud yn cael fi both sides, No. A wedyn dwi'n stuck efo whip cap wedyn. Oh, sugar. No. Hynna sgynna chdi edrych ymlaen at. Oh god. Os fi'n gallu... Ei, fi jyst yn cymryd un stage ar y tro ar hyn o bryd. Jump, dwi'n cael fi. Oh, come on. Dwi wedi gael temporary health. Ie, baga. I'll take that. Ni da. Mynd nhw'n jumpio dwi'n... Oh, come on. Oh, come on. Yes! Good job. Oh yeah, I'm streaming them lots of health. Pan fi'n meddwl fi gallu dycio, dyw Simon methu dycio. Oh, sorry. Meddwl bod dyw e byth wedi gallu. Falle dyna yw prif gwendid fe. Ddim yn digon hyblyg I gallu dycio. Belmont. Simon Belmont, efe? Simon Belmont ydy'r island, dwi'n mwyn Simon Belmont ydy'r dynta. Be ni'n galw fe then? Bath Belmont, dwi'n mwyn gwybod pen ydi o. Mae Super Castlevania 4 yn remake o hwn. Mae hwnna'n gem really da.
Ie? Ynddi. Okay. Oce, pwy dwi'n gwffio ymlaen. Oh my god, pwy dwi'n gwffio? Oh my god, ydy hwnna'n Frankenstein? Ti'n ymladd Frankenstein? Ynddo. Oh, okay. No! O, iawn, rhaid fi gwared o'r boi bach. O, na. O, amser ddim yn gret ydy e? Na. O, ni angen hwnna. Oce. O, fi ddim yn hapus da'r amser. Fi angen ffeindio rhywbeth gwell. Na, dwi'n licio amser. Ti'n amser? Oes, amser di gorau. Ti'n meddwl? Fydd ydi mynd i o'n i lefel yn lle mae yna spikes o dod o'r to. Ti 100% angen hwnna. Okay. Cos hwnna one touch kill. Ydy e? Ynddi. O, amser. Na, mae'n oce. 151 eiliad, byddai'n ffain. Ydy e'n fel reset-o? O, ar gyfer y boss, then? Neu ydy 151, like... O na, bydd e ddim. Bydd e ddim. O, pen yma sy'n mynd i cael fi nawr. O, fi yn gallu daco be fi'n siarad am? No! Nes i fel rhywun? Okay, last chance, man. Saloon. Ta'n gai... Mae hyn yn cymryd lot o help allan. Teimlo'n i'n agosau at rhyw fath o boss fan hyn. O. Na, dwi'n gwybod hanner health efo gyn hyn. Pan fi di wneud hwnna? Na! Oh my god, mae'n cymryd gymaint o health. Oh, mae'n dwi'n ôl level 10. No! Na. Okay. Doable. Okay, dwi'n gwybod beth i wneud o'n. Ti ddim yn mynd i licio beth dwi eisiau wneud o'n man. Cadw'r amser. Tîm amser. Na, fi ddim yn joio'r amser. Fi'n lyfio'r amser. Ti? Wel, falle fi ddim yn gwybod sut i utileiddio fe'n gywir eto. Unwaith fi'n dysgu sut i ddefnyddio fe'n gywir, byddai'n ffain. Beth ydy ddo, fysa cap ydi, os dwi'n meddwl rhwng fe mae'r boss rwan, dwi'n mynd cael yr amser, dwi'n colli'r amser. Ie, mae hwnna'n annoying. Pen aina. Pen Medusa fi eisiau dweud, yw hwnna? Ie. Ie, Medusa. Mae hynny'n iawn, mynd i ti gwybod vibe yr sainweb. O, beth yw'r thing yma? Beth yw'r boss yma? Please, ro fi hint. Medusa de, so just blocio amser a just hamri. Blocio amser. Efo, a dyn, pan mynd i'ch symud eto. Come on. A eto, mynd i'ch blincio. Just o'r amser. Oh, nice. Oh my god, oedd hwnna'n hawdd. Ti yn iawn am amser nawr, sorry. A ti'n iawn. Take it back, amser yn clas. Oh, god. Dear, oh dear. Dear. Paid ffoen i... Hwna de, neu holy water yn dda fe hi. Ie. Spice Orange, ti yn y lle cywir am prynu pethau a bydden ni'n neud popeth ni'n gallu i wneud chi'n teimlo'n well am unrhyw purchase chi wedi wneud. Oedd unai ddi angen neu... Fel, retrotherapy ni'n gael o fe, achos... Chi ddim yn... mae monkey odd thing. Nhw ddim yn monkeys, nhw'n golems. Ie. Ond, nhw'n symud fel monkey odd. Maen nhw'n gallu chwarae fatha un yn 3. Ha? Yn... Chos o un yn 3. Ie. Ti yn
chwarae... Dim just y Belmont, ti'n chwarae... Ti? Llon llaw o cyfriadau. Ti'n cyfarfod ar y ffordd. O, ma'n cool. A ddim yn dda, branching paths. Os e? O, oce. Pa dwi'n mynd i yma? Okay, cheese my way out, let's go. Cheese strings, made of bell cheese. O, beth mae'r potion yn neud? Potion? Holy water, dwi'n na. Just neud pwdl ar y llawr a neud lot o damage, you know. Dwi'n trio hwnna. What the hell? Sut ti'n neud? Lan a butt, yeah? Yeah. Oh. Flip. Okay, well, I'm fine. Yeah, sut ti'n ennill iechyd o? Ti ddim, really. Wel, amball wrth o wal. I ty walia, chweith o dde. Ond dwi'n unig amser. Really? Oh, flip. Nes i newid y cyllall. Nes i newid am y cyllall, heb meddwl. Na. Pam nes i na? Dwi'n gwybod. Oh, flip! Maen nhw mor anodd i dodge yn dyn nhw, y golems na. Ynddi. Just y naid nhw. Di bo na'n gadael nhw'n neud be maen nhw angen neud wedyn. Semi. Campio drosto nhw. Ie. So os nhw'n cael ti mwy nag unwaith, it's like bywyd chi i gyd bron. O'n i eisiau pres, o'n i eisiau cael o'na. Okay, this one's a dud. Ooh, spin. No! Okay. Fi'n casau hwnna. Y ffaith bod ti'n gallu mynd lan grisiau, dod nôl, a wedyn ti'n cwmpo lawr. Oh my god. Swsh. Mae'n cymryd amser yn dweud i ddod i arfer gyda... Mae just, i fi, mae hwnna'n fel flawed logic o ran game design. Dyluniad y game. Mae just ddim... Just dod o... Na, just NES, that difficulty in the game para, yeah? Yeah, I suppose. Not quite. Mae just yn creulon. Yeah, ti'n iawn. Hynny ydi gwirionedd o lot o retro games fa. Yeah. Unnecessary. Fynd ti'n gwybod y ffordd o gorffen y game. Yeah. Oh my god! So fynd ti eisiau berro yna on? I suppose dyna yw charmer hefyd i... Yeah. Yeah. Oh, mae hi'n cymryd gymaint o health. Get over here. Oh, come on! Okay, fine. Get over here. Oh, o'n i... Oh, flippin' heck! O'n i di cael y Sega CD gweld past date oedd hwnna mewn, right? Yeah. A mae rhywbeth yn bod o fe o ran, sa'n gwybod os mae capacitor neu rhywbeth di dyferu, ond mae'n chwarae CDs yn ffain, ond mae yna rhyw fath o audio lag stutter thing pam chi'n chwarae gemau. So, fi'n mynd siŵr os fi angen cael rhywun i ail capio fe. Ooh, it's trying to job to it. Ydy, but I kind of think, well, has to be done, you know? Achos, dwi ddim yn playable, ddim yn fit state. Oh, never guess what. Nes i ddweud ti, nes i mynd am stupid... Well, i fi oedd yn teimlo'n ddrud, ond in this day and age, falle dwi oedd e ddim. Ond nes i dalu fel just llai na 1000 o bunnoedd am teledu, ond oedd yn y S95B,
sef yr un sy'n really da ar gyfer chwarae gemau ar. Ond mae'n edrych yn stunning hefyd, ond nath hwnna, power ar hwnna, just mynd kaput. So es i lle i drysio fe, a maen nhw wedi quote o 270 pint. So, mae warranty yn ymwneud yn efo? Ie, ond mae wedi pasio'r warranty, achos mae fel 2023 fi'n credu nes i gael, a dim ond blwyddyn warranty, a nes i ddim gofyn am mwy, a tro nesa, fi'n mynd i gael extended warranty i'r max, achos, just... Bach a tangent yna, de. Nes i parents yn ddiweddar, a nes i colli headphones fi yn y security. Na, yn y actual security? Yn y security, dwi'n cofio reid yn y box. Ble? Ar ben cort efo ffôn fi. Beth, yn y Louvre neu rhywbeth? Neu ble? Na, yn y Charles de Gaulle Airport. Na! A dyn, mi siŵr o'n fys di mispleisio fo, ond oedd o ddim yna pan eisiau dod o fallan. A dyn nhw'n gweithio yn y fi. As in, dwi'n gweithio yn fi'n personol, gweithio'n general. So, mae ma nhw. A dyn, fel wyt ti dda, mae'n siŵr os fi sy'n drysu, mae'n siŵr mae'n bag. Dwi'n cofio fatha... Faint o'n nhw'n werth y earphones ti? O, te 140... Oedd nhw'n fod yn 190 new. Beth o'n nhw? Bose? Beth o'n nhw? Sony in-ear noise cancelling, ia. Gatyn. Ti gael nhw'r offer efo dim, so... Beth ydy? O'n i wedi cael travel insurance. So, si sbio mewn sod o'n nhw ar Amazon. So, wedi cael nhw'r offer am ta 100 quid. A nes i sbio... Dwi'n cofio yr opsiwn dod i fyny. Os o'n eisiau... Warranty. Bisgu, mae'n excess o £99, ar y insurance for loss of tech. Fydda i'm angen hwnna. Na, mae pawb yn dweud e fe. £1.54 so wedi costi extra fi i wneud, de. Faint? Cos nes i ddim £1.54 so wedi costi'r travel insurance fi, de. I cael gwarad o'r excess £99. So, na, nes safio £1.54 na. A wedyn nes i colli headphones fi. O, mae'n dda ti'n gallu gwerthu am fe. A wedyn nes i fatha... Google, fel wyt ti, o rai, dwi'n just isio'r un par. A oedd o'r Amazon ar offer am £99.99. No! A ni dda, oh my god. So oedd hollol pointers dwi'n travel insurance oedd, cos oedd rai fi dal i £99. Oh, shut up. May as well prynu un newydd sbon. Mi nes i yn y... Os ti'n gol i hyn, nes i i'r lle tech. Ac yn y rei just about fatha rei fi am £89. No! So, just prynu hynna. Gwyd y boint ar fatha... O boint ar... Cael fi brynu sŵs, hein dwi eisiau mynd o fi. Dwi'n gwybod hein dwi eisiau. Yn ei esbonio situation efo. Ac oedd o'n dal, a dyn, oedd o'n... Ti eisiau help sut o'n fyny? Dwi'n gwybod sut o'n fyny. Oedd gyda ti, rhaid efo i. O liter gyda fi par, chwarter awr ôl. Chwarter awr ôl gyda fi par. Ti'n cael hwnna gyda fel things curry. Fi, os fi'n mynd am purchase fel tech, fi literally, probably, bach yn excessive, ond fi'n treulio tua mis yn ymchwilio'r crap mas o fe, okay? So, pam fi'n mynd i Currys, a maen nhw'n trio gwerthu fi stuff, a fi'n gwybod pob teledu fyna, a fi'n gwybod beth yw'r gwahaniaethau stuff, a ti just fel, wow, fi'n gwybod beth fi eisiau, just sit down, fi ddim, diolch, fi'n gwybod ti just neud y job, but just go away, a fi'n really frustrated. Dwi'n mynd proud o hyn, ond dwi wedi gwneud dwi'n gwybod ti'n rhaid i gwachio Parks and Recs? Yn y lle lle mae'r boi efo moustache yn mynd i Home Depot. Oh, hwn yn funny, like, nope. I know more than you. Dwi wedi fi gwybod. A dwi'n gwybod fydda, fi sydd allan o'r situation... Ei, fi wedi bod mewn Apple Store yn neud hwnna. Fi neud rhywbeth fel yna, like, na, actually, ti'n wrong. A nhw fel, oh, okay, yeah, it could be. And just like, I was that guy, ond dim ots da fi, achos o'n i'n mynd yn grac, achos o'n i fel, well, actually, beth ti'n dweud fan hyn yn crap. Ond, Gofio, mynd yn ôl, fel y tech o into Manchester, trust me, I've done more research than you... The only reason I'm here is the second-hand version in Kex is the same price.
So nes i dda... Okay, fair enough. Yeah. So fynd o'n i'n rola efo gwaith, ac o'n i dod o PlayStation efo fi, cos o'n i am wsos efo gwaith. Yeah. A fi a met eisiau chwarae FIFA. Yeah. Ond o'n i ddim efo'r adapter iawn i'r television weird ma na. Yeah. So eisiau holl shops a... Eisiau holl llefydd yma. Yeah. Ac oedd y boi'n cecs fatha esbonio fi be o'n isio. Oh, you're kidding. Fi'n gwybod beth fi eisiau. Just get it. No, you don't. You want one of these? Nah. Na, fi ddim. No, I know. I work in tech help desk for 8 years. Yeah. Ti kind of eisiau... Ti eisiau rhyw fath o bathodyn gos... Show him the badge. Emrys, dangos e'r badge. You go home to your girlfriend or wife, and I go home to my computer. That we are not the same. Yeah. Oh, I don't... Let's get that. Let's get that. Ond dwi'n brathen hafod weithiau. Yeah. Mae'n tricky. Right, fi di colli fan hyn. Morgan canu siglo ar y siglen I mi. Fi ddim yn gwybod y can. Efe can siglo ar y siglen? German. Oh, okay. Ionix yn dweud, probs just a power supply sydd wedi methu. Drechwch ar eBay am replacement triwch hwnna. Yeah, ond dyna'r pwynt. O ti'n dweud yw'r safon yr built-in things. We may as well. Fi'n credu o dad ci nath marw fel blynyddoedd yn ôl nawr. Mae dal dydi like, stuff fi di kind of cael. Byddwn ni'n gallu cael proper VHS, recorder, DVD gyd mewn un. A just defnyddio hwnna. So, rhan o fi fel, ydw i'n mynd trwy'r ffaff. Just achos oedd e fel 6 pint I trio'r VHS head cleaner, nes I boddro I gael un, just I roi e mewn a gweld. Ond, yeah, essentially, mae yna gwell ffordd o wneud e. A mae'r un yn y clwb yn flawless a mae fe'n really, really da. So, ond mae hwnna'n chunky teledu, a fi'n hoffi'r cuteness factor o Matsui bach 14 inch neu beth bynnag yw e, teledu combo fan hyn. So, rhan o fi fel, well, unwaith ti'n dechrau cymryd y massive VHS's, CRTs mewn, fi'n credu wedyn fi bach yn colli plot. I rhywun sydd gyda pob analog product I gallu chwarae fe ar teledu normal, oherwydd y pwynt yma am sgwagle, a dde wedyn penderfynu cael massive... Mae just yn bonkers. Yeah. Mae'n bonkers cael fel 3 gwahanol mini-rai, ond fi'n gallu cyfiawnhau hwnna, achos fi'n gallu rhoi nhw yn y tyllau tu ôl fi, right ar y llawr, fi'n credu mae'n edrych yn eitha cool, but... Na, mae fi... Hoarder mentality yw e, illness apparently yw e. I fi, mae hen hardware retro yn purely aesthetic. Fi allu gweld... Ie, mae hwnna'n good then. Mae'n ffordd call o wneud e. Ie. Mae'n dangos ar y camera. Da, hynna. Ie, mae hwnna'n nice. Pyramid o consoles, lovely. Dwi'n meddwl bod o'n tasteful. Dwi'n too much. And mae'n just yn... Wedyn, mae'n Mr Too Much fan hyn. Ond pa I gael o fe'n CX eto, achos naeth hwnna really brifo teimlad o fi, okay? Dim mwy. Y gweithaf oedd pan nes ti gymharu fe gyda charity shop. Shop Elusen. Hwna... O, na, charity shop fe ein o. Okay. Yeah. Charity shop. Big back. Okay. Digon teg. Mae wedi gwella, fi ddim yn mynd nôl i'r charity shop vibes na. Fi ddim yn robot. Oh god, 1 munud. What? Ti dal Mr Robot. Ydw i? Oes. Handle i, y riliadau yma, ti'n ta'n Mr Robot o. Ia, yn ni. Hello? Helo. Chi'n gallu clywed fi nawr? Hello, hello. Ie, ti wedi mynd yn robotic nawr hefyd. Ti'n really robotic. Ydw i?
Os dwi'n robotic, byddai robotic as ddim. Yeah. Ydych chi'n mynd call neu fynd efo? Unstable, falle mae rhywbeth... O, ie, dwi'n... Average stream bitrate too high, ond dyle hwnna ddim really. Dwi'n cael overloading a gwylad OBS. Okay. Gwylad chi ddim, cos ti'n... Na, mae ddim yn dweud, mae jyst yn dweud CPU 3.9. Ti'n iawn. Ah, there we go. Glitch in the Matrix, sorry pawb, sorry am hwnna. Mae Spice Orange yn gofyn hoff cyneu'r Cymraeg, hwnna'n cwestiwn da. Be? Pwy yw hoff cyneu'r Cymraeg, canw'r Cymraeg? Bob Dylan Ebyllion. Pwy? Bob Dylan yr Ebyllion. Okay. Dwi very... Os dwi'n rhywbeth dwi'n gwybod mwy amdan na retro games... Canu. Cymraeg, dio. Yeah. Bands Cymraeg, especially, actually. O'n i yn... Mr. Band Cymraeg. Mynd i a 2 gig yr wthnos, back in the day. Back in my day. O'n i yn... I'd love it. Yeah. O hefyd yr ardal dwi'n dod o. Yeah. Just yn... Yeah. A wedyn mae Spice Orange yn dilyn hwnna fyny fel dim CX, Hoarders Buried Alive yw e. Alright. Nawn ni gadw fe'n sifil fan hyn, please. Fi'n cael digon o Emrys, heb I ti ymuno mewn Spice Orange. Gwneud chi barcade vibes, dy ddim e? Barcade, yeah, it's true. Mae'n true. Heb yr actual alcohol. Ond yeah, barcade. Dych chi'n barcade guys yma yna? Ni yn, achos ni ôl am fi yn joio'r arcade game, a pam mae pawb yn cwrdd fyny, ni'n cael lot o hwyl yn chwarae arcade-y kind of games. A nhw'n hawdd a maen nhw'n eitha satisfying a... Yeah, I don't know. Does dim... Ond fi yn joio wneud fath hwn o beth hefyd, though. Achos mae... Dwi'n mynd i fod yn controversial yma. Un has pethau fi ydy barcades. Mae o'n mixio 2 peth dwi'n cario mwy yn y byd, which is yfad a bwysio. Ond does dim alcohol fan hyn, though? But all? Fi ddim yn... O barcades yn gyffredinol, dwi'n fel. O, ie. Dwi'n mynd licio barcade, dwi'n mynd dath pwynt. Right. Fi'n deall, ie. Dwi'n mynd dall barcade. Os dwi'n mynd I pub, dwi'n licio sit down fy cyw a chat. So, mae'n caffi. Ie, dwi isio. Ie. Mae'r 2 peth yn separate thing. Chi eisiau cadw nhw'n separate, ie. They're very much separate thing I fi. Ie. Thing yw, fi'n deall hynny. But I get it, it's a me thing. Fatha, I fi, Kongs, sa music na ddim yn blerio full on yn Kongs. Dwi'n enjoy fo mwy. Ond mae o yn showstopper I fi. Ie. Just a level of science. Ti'n mynd I cael conversation beth yn llun yma? Ie. Na, digon teg. Gofio extra fi yn mynd â fi yw barcade really massive posh man Boston, America. Really? So, neis fod oedd hi'n yn gamer. O'n i'n... diolch am mewn amdano fi, a o'r ôl chwarter awr o'n i dda. Dwi'n gofio. Sorry. Oedd hi fel o'n i'n tywed y neis efo hi, ie? Yeah. No. Oedd o'n... Dwi'n licio, os dwi'n eista a chwarae gem, dwi'n licio eista a chwarae gem. Either fo'n full-blown arcade go iawn, heb dim... Beth dda? Dwi'n gera'n... Do, dwi'n clywed, o'n i'n nabod dipyn yn... Ia. Do, gera'n German di marw. Oedd o'n salus dipyn, do. O be o'n i di clywed from the grapevine. Yeah, wel ti'n gwybod popeth yn yr grapevine I ti, so... Like, bydde ti'n gwybod cyn i'r average Joe gwybod stuff am... You know, just bod yn honest, fi ddim yn blow trumpets yn y byd, ond ti yn in the know gyda stuff. Especially... Na, grwpiau Cymraeg. Grwpiau Cymraeg pop a rock. Mae'n anodd efo... Na. Mae'n byd bach am cylchoedd bach iawn, ond... Like, i'r pwynt lle ti'n nabod rhywun sy'n actually gwybod nhw, neu ti'n nabod nhw, ti'n nabod y boys Ros Botonog, guys, efe? Ie, ynddo. So ma'n o'n eitha cool. Ond... It's a very... Yeah, sy'n nabod un sy'n nabod pob kind of situation. Oh, for God's sake! Fi di marw yn yr un lle
3 gwaith a fi ddim di dysgu, a mae hwnna just yn definition o stupidity. Dwi'n newid cael gwared o... Sorry. Stopwatch. Sorry am gweiddi. Dim yn gweiddi, ond, yeah. Na, dwi wedi pasio Frankenstein. Nice. Nawr fi gyda'r gargoyles to. Dwi planio fod yn wsos cyfan steddfod blwyddyn yma. Nice. So, that's the... Ond ia, fi, it's... Ie, can dweud pam, mae o'n 2 bits gwahanol. Ie, fi'n deall hynny. Wel, nes i upsetio fy ngwraig ar anniversary, achos eithon ni Brister, right? A o'n i eisiau gweld os oedd yr NQ64 barcade thing yna, any good. A ti'n gwybod fel mae, achos oedd hi ddim di cynllunio gwybod y llefydd eraill i fynd, so oedd hwnna... Ti'n dweud hwnna'n deal breaker neu showstopper neu be bynnag wedys ti, oedd hwnna'n... Ond ac i'n steid o'n i ddim... Na, ond ti'n meddwl oedd e fod yn sefyllfa romantaidd, penblwydd priodas, ond nes i mistake mawr am mynd fyna, achos oedd dy fi fel 10 pint worth of tokens, o'n i gorfod defnyddio nhw, oedd hi'n aros fyna, ar ben ei hun, a oedd hi ddim eisiau chwarae nhw beth, so I was like, well, what do you know, they just... Fi byth yn mynd i wneud y mistake yna eto, though, especially ar diwrnod pwysig fel yna, oedd it just not a good move. Dylen ni really di meddwl o flaen llaw, ond... Fel rhywun sy'n ddim efo Graig, mae gyda fi fatha... Flippin' egg! Sorry, yeah. Dwi chydig bach dda. Mae gan bad call. Bad call, yeah. Oedd e bend on a bad call. Oedd eto, dwi'n yn gwybod yn wahanol chwaith. Yeah. Na, bad call. Oedd e'n bad call, oedd e'n misjudgment gen i a just byw a dysgu o... Just dyna sy'n digwydd. Wel, gan cyr y meic, ond ia, cos mae o'n excited, dyna. Okay, sorry am hwnna. Na i trio peidio. Ydy e'n swnio'n okay nawr? Ynddi. Okay, sorry am hwnna. Diolch Spice Orange, na i trio siarad yn fwy... Peid gor-cynhyrfu gyda sefyllfaoedd cynhyrfus. But yeah. Wy! Na, mae'n rhaid fi sorto y levels o stuff. O, ffan, eisiau mynd beth o'i. Pam dwi'n cael... Eisiau ddim amser. Good on time. Right. Cofio fynt y stages sy'n na. Dwi'n meddwl dwi'n beth ar diwedd, dwi'n meddwl. Wow. Bydd yn gwrs mae un yn un llwy. Oh no, eisiau mistake. Flip. Mae bywyd ein bryn yn y lle yma. Simon. Actually, os mae rhywun yn gwybod pwy yw e, nid Simon yw e, ond pwy yw'r boi yma? Beth yw enw fe? Trevor Belmont. Trevor, brawd efe. Simon ydy'r un... Na, dwi'n cofio beth... The Belmont family. Okay, Mr Belmont. Fi enjoyo'r cerddoriaeth o. Ti'n gwybod beth sy'n ffynnu yw, pam ti'n ffeindio... Ti'n gwybod am game, fi'n hoff iawn o'r Gremlins game, okay? A fi'n hoffi'r sain. A wedyn unwaith, Gremlins 2, the new batch, yeah. So, pam fi'n chwarae game gan Sunsoft wedyn, a maen nhw'n defnyddio'r un sound samples, fi fel, ti'n gwybod yn syth, achos mae lot o, probably yr un cyfarwyddwr cerdd. Efo'r cerddoriaeth. Ha? So much o synnall i ddweud ar 8-bit. Yeah, exactly. Oh my god! Yeah, ti'n iawn. Ydy'r clipio wedi stopio nawr? Fi'n gwybod pam, fi angen newid hwnna lawr. Okay. Os fi'n gweiddi. Right, dylen ni bod yn y safe zone nawr. Fi yn eitha agos i'r mic, so hwn am bai fi am... Okay, dyna digon o nes am un o amser gwely i chi. Na, dim... power up, okay. I ti, ddim i fi.
It's a cap hwn fyd, mae steps. Ti'n stuck. Mynd ti ar y steps, ti'n gorfod bod bach yn committed. Yeah. Oh. Naeth bwyd just dod o'r... Oh, it's a wild, is di? Yeah. Sut, though? Fi'n siŵr nes i... Mae'n ar ei bits o just random efo... Wel, mae o'n... Gwyd am amser. O, mae dal yn eitha. Gynnar, dim ond hanner i 8 yw e. Gosh. O, ti'n gallu dweud, sein mewn 8-bit a 16-bit game ydy, pan ti'n mynd i'r diwedd, yn lle mynd o'r chwith i'r dde, ti'n mynd i'r dde i chwith. O, oce. Otha Street of Rage 1. Okay, yeah. Come on. Oh yes, boomerang. Byddai unstoppable. Oh my god, beth sy'n mlaen yma. Mae hwnna'n eich boss battle. Beth yw'r trick, Emrys? Beth ti'n gwybio? Wel, falle bod e ddim. Nw'n i'n meddwl, o na, fi ddim eto, actually. Yr stage 8. Fi dal ddim. Okay. Pan oedd yna bach o... Oh, na! Oh, na. Oh, flippin' egg. Okay. Oh, that's a good call, Emrys. Oh, hell, yeah. Hell, hynny'n gives me. Okay. Oh, beth oedd i'n neud yma? Okay, health yma. Na, nhw'n gwybod ti'n cael unwaith, a dim yn nhw'n... Os ti'n gallu, fel ti'n dweud, os ti'n gallu cael y golems na, chwip cyntaf, ti'n sorted. Oes. Ond mae'n really anodd cael yr amseru'n gywir. O, dwi'n meddwl. No. Oh my god! Oh my gosh! O'n i ar y steps fanna. Oh, okay. She run really da, fan efo lot o power-ups, so wedyn dwi wedi colli nhw gyd. Rwy'n mynd i cael ti yn y clist yma, a fi eisiau clywed y cerddoriaeth. Dim bod yn mynd i wneud unrhyw gwahaniaeth, ond yn pen fi, ti yn y zone wyt ti pam ti'n gwrando ar y cerddoriaeth. Pryd ydi Jans googla ar YouTube y gêm yma, ond yr un Sharp X8600 version, mae o'n banger. Ydy e? Beth o ran y cerddoriaeth? Ie. Oh, nice. Mae'n iwsio fatha MIDI. Ydy e? Hwna'n cool. Yes. Shit, dwi'n fod i hwnna? Mae Medusa heads yn dod amdano fi. O. Mae Medusa head i fi lan fanna gyda enemies mwyaf rwystredig i bod yn erbyn bats a slymod. Mae'n un bit fy adar. O, sy'n beth hwnna? O, oedd hwnna'n lwcus. Naeth e bwrw fi, ond nes i bwrw fi dros gap. Fi ddim yn meindio hwnna. A fi lawr i gael hwnna. Mae fan mor anodd, ddim o fod yn anodd. You can't win, Rock! O'n i bai bych chi'n o hifinio mintus i mi... O fi'n mynd i allan yna. Dim yn gan i rhywbeth. Ei, Lee Tweet! Mae Lee Tweet yn dilyn. Diolch yn fawr, Lee Tweet.
Diolch yn fawr am ddilyn. Sorry, fi wedi gwneud bach o mes gyda'r setup bod e ddim wedi dod lan yn gywir, ond diolch yn fawr, Litweet. Am ddilyn. Beth sy'n mynd fi? O, mama, na do so ma. Golems. Dim sydd nhw? Dwi'n isio googlo beth dyn nhw, cos fi ddim yn licio beth i'r atab. Be na? A rhywbeth yn mynd i dweud enw o bobl bach ma. Dwi'n meddwl yn enw gael nhw'n bobl bach. Bobl bachau. Fatha... Scare Ritual. O ie? Be mae'n bobl, beth i'r... O na. Acha fi. Acha fi. Acha fi. Ie. Ie. Ei, oedd Wales Interactive di dechrau dilyn i'r TikTok, o'n i'n really shocked, i'n meddwl, what's going on here? Achos, flippin' heck! Ond ych chi'n cael keys am ddim yn gynnu ddo? Ie. Na, bach dyn ydy. Maen nhw yn, ond fi jyst yn sioc pan mae'n rwy'n dilyn i ar fel Social media. Social media. Dwi'n meddwl, rhaid bod nhw gyda rhywun yn sortio stuff yna, ond I don't know. Fi ddim... Dalen ni trio neud amser i achos fi credu mae yna fersiwn neu lefel newydd di dod allan yn Scare Ritual, a dalen ni neud fel trio fe. Ond fi'n credu mae rhaid chi bod yn y zone cywir ar gyfer y gêm na. Mae COD zombie style game. Mae chi bod lan am y... Mae rhai glitch yr un gynta. Ie. Rhai fi ddweud. Crack a bunch of lads, ond oedd y version gynta Scare Ritual na yn... Ie, fi'n credu o ni wedi cael e yn proper beta mode. Erbyn hyn, dylen nhw wedi sort o popeth. So, fi'n credu... Mae gyda ni reswm da i fod yn fwy beirniadol nawr, achos... Maen nhw wedi treulio digon o amser arno fe, a nhw methu wneud y Star Citizen esgus, you know. Park, un peth, RIP. Yeah, mae lot o RIPs fan hyn. Marw lot. Mae'r bit yma wedi dal fi allan gormod o weithiau, so fi'n mynd i defnyddio'r special. Neu jyst aros i fe neidio off. Be di special? Ie. Y bobl sy'n tafod yr... Ie. Ie. Seriously? Dwi'n meddwl hwnna fydd trademark quote catchphrase newydd fi. Yeah? Seriously? Seriously? O, ti ddim wedi. Yeah, get that trending ar social media. Oh, no. Seriously? Oh, no. No. Hwnna'n rhywbeth arall. Okay. Aw. Fe di bod lan fan hyn o'r blaen. O, mae'n repeatio ddwy waith. O, ie. Seriously? Fi'n gallu cael special request i creu newydd. Tegwch! Hwna te. Acha, fi well dy fi os ti'n mynd acha fi, acha fi. Seriously, and really Seriously? Mae ddim yn ti. Falle fi ddim fwy doniol oherwydd hynny, actually. Beth? Hwna te. Beth? Pam ni'n troi mewn i sitcom? Pam ni'n rhaid ni gael catchphrase? Love it. Pam lai, though? Mae'n cwestiwn arall fe. Pam ddim? Ti eisiau bathydd... Ti eisiau hook bod ti'n neud y social media? Wrth gwrs. Yeah. Yeah. You can. Why so serious? Pam wyt ti'n serios? O ddifri. O ddifri, sy'n yn arall. O ddifri. O ddifri. Oh god. Wanol.
Park sent me. Allwn ni gael fodd dim gelyn... okay. Dim gelyn am... Allwn ni gael fodd dim gelyn am Morgan. Okay. Di hwnna'n can arall? Neu ti'n dweud ti ddim eisiau unrhyw gelynion i gael fi, as in lladd fi. Ond cofio, Mr Belmont yw hwn. Nid fi. Fi jyst yn reoli Mr Belmont. Seriously? O ddifri. O ddifri. Byddwch o ddifri. O ddifri. Yeah. A fod y blinking esgir yma. Dwi'n mynd defnyddio fwy o'r dŵr. Yeah, you sure, swn i. Mae controls symud o gwmpas o bod rigid yn y gêm yma. Ti'n gael dim chance. Ie, mae yn. Ti'n gael commitio bod dim? Ie. Ond hefyd, mae rhaid chi gwybod yn union, os mae rhywun yn bympo ti, i fod i ffwrdd o unrhyw fath o gap, neu... Ie. Dwi'n lawr i hanner health yma, just oherwydd nes i wneud un jump gwael. Be dwi'n wedi gwneud yma? Sbia! Seriously? O, ddifri. Ond mae hwnna'n swnio, os ni'n neud syth ar ôl I gilydd, fel fi'n dysgu ti Cymraeg, so ni ddim eisiau hwnna. Seriously, o ddifri. O ddifri. Gallwn ni bod ar fel y cybac lefel A tygau. Ne, fel Cymraeg, ail iaith, tygau. O ddifri. Seriously, o ddifri. Neu rhywbeth random ti eisiau gwneud, rhywbeth sy'n mynd I sens, fatha... Am treiglad meddal. Treiglad meddwl, gwasgwch un. Hotline treiglad, bydd yna'n ffynnu. Hotline treiglo am... Os ydych yn chwilio am treiglad meddwl, gwasgwch 3. Ti'n cam treiglo fo, hotline treiglo. There we go, classic. Ie, I bod yn ironic. Ei, Mr Cymraeg ei hun, come on. Na, beth yw e, go on, Emrys. Ti yw'r arbenigwr yn y maes. Fi'n anghofio. Go on. Be? Hotline... Oedd ti dweud hotline dreiglo yw e? Ie, ti'n mynd cyfeithi. Ti'n mynd treiglo stwff o'r Saesneg. Ti'n mynd efo lefer. Llinell cymorth. Llinell gymorth. Llinell gymorth. Llinell tymorth. Ngymorth. Llinell ngymorth. Oh my god. Jim. Dwi'n y stori yma... Na, dwi ddim am dweud y stori yma ar y stream. Na, wedyn, please, yeah. Yeah. It's a bopper. So di lawr I... Dwi'n... Ni just gadael i'r boi yma cwmp off achos mae'n mor rwystredig. Os mae hwn yn digwydd, gormod, wel, mae just neidio off yn y diwedd, so mae'n gret. Yn amser cofio. Ond fi... O ie, fi'n gwybod, but... Ie. Fi ddim yn gwybod... Fi byth di mynd i'r diwedd to, so... Sdim clem dy fi fain mor bell sydd dy fi fynd. Ie. Dwi ar stage 13. Wyt ti? O, fi ar 8. Fi ddim actually yn meindio, mae tro cyntaf fi chwarae trwy'r gêm yma. Mae hwnna'n okay. Mae'n classic. Mae yn. O, mae o'n rhywbeth ti angen o leia chwarae unwaith. Ie. Fi'n hoffi'r cerddoriaeth, I fod yn dig. So, os mae gêm yn super anodd, a mae fe gyda cerddoriaeth chiptune da, all for it. Byddai yma tan fi'n gweithio fe mas. Os dwi e ddim, a mae fe'n neud stuff sydd ddim yn neud unrhyw set. Mae lot o pethau ar hwn, y calonau am y pwer a pethau, dwi e ddim yn neud synwyr. Ond, y ffaith bod e'n... No. Game yn gweledol nice, a
Mae'r cerddoriaeth yn neis. Fi'n rhoi land o hwnna. Oh, you bugger. Oh! Iawn, dwi'n mynd i hammer o'r calonna wan. Right, nodyn i'r goffa yn ein grŵp neges eion y stuff. Fi'n gofyn i Owain os mae'n gallu cael gwared o'r bot yma. Cos, dim plan fi. Ac fi'n credu mae'n rhywbeth wedi cysylltu'n syth mewn i Twitch yn dweud. Ie, trwy bots, ie, Stream Elements dwi'n meddwl mae'n eisiau. Oce. Ein optimal. Ie. Ond fi bod yn byd yna. Oh my gosh. Y problem efo'r calon. O, ddifri! O, ddifri! Mae'n hamro. Oce. Hamro calonna. Bod yn lot fwy ofalus nawr tro yma gyda'r iechyd. Mae'r golems na yn cael fi pob tro. So, ydw i defnyddio hwnna. Yes! Dyna fe. Os fi'n rhoi'r dŵr... Fi'n ei gael fe? Sanctaidd! Dŵr sanctaidd! Yeah. Dyna ni. Fi di wneud fyny am fy gamdreiglo. Am fy nghamdreiglo i fyn. God. Achos pawb yn gwylio ni am ein cywirdebiaeth, ydy e? Pawb yn sefyd, ond, you know. Maen nhw gyd yma am y cywirdeb! Am y cywirdeb. Oh, flippin' heck! Spooky, scary skeletons. Pob tro ni... Oh, dim ond un thing iechyd sydd â fi nawr. There's no way fi'n mynd i... Ar wahanu rhyw bywyd fel bwyd arbennig yn dod mas o'r wal nawr. Dim siawns. Dwi ddim yn mynd i digwydd. Flippin' heck. Right, dwi'n credu fod angen cwsg arni. Ie, noswaith dda, Spice Orange. Diolch am dod draw. Diolch am cwmni chi. Diolch. Right. Amser dŵr sanctaidd. Right, here we go. Yeah, boy. Right. Un yma. Yeah. Oh, daro! Oh, okay. Dim ond 3. Okay, hwnna'n okay. Okay. Look it off. Ble mae'r... Be fe di mynd? Yeah. Oh. Flippin' heck! So beth mae'r arian yn neud eto? Dim byd, points. Dim byd. Dwi'n meddwl ti'n gallu cael one-ups. Ydy? Oed. Dwi'n newid cael one-up efo points. Ydy? Oce. Yr eiliad yma. Union eiliad yma. Oce. Rhaid fi'n mynd i aros am yr un yma. Faint o gloch yw i yn Cymru nawr? Mae fe'n 5 munud i 9 yn y nos. Pa amser yw e gyda ti, Park? A o ble wyt ti'n dod? O ble wyt ti'n dod? Cwestiwn, ni wastad a diddordeb gwybod am bobl sydd o bob man yng Nghymru. Mae'r lot o bobl o wledydd gwahanol yn dysgu Cymraeg. Neu Cymru sydd wedi teithio dros y byd i gyd. Right, so, fi'n gwybod beth fi'n mynd i wneud. Haha! Park. Ti'n golli... Thing yw hefyd nawr, ti'n meddwl...
Ti'n credu mae y syniad o machine learning a generative AI a popeth yw unwaith mae AI yn gallu dysgu Cymraeg a mae... O, America! O, cool! Ble yn America? Living in America. So am hynny. Ah, my God! No. Mae'r pennau na, wyt ti'n gallu lladd nhw hefyd, Emrys? Pa penna? Oed. Okay. Weithiau, fel Alabama, mae'n... Ti'n cymitio gymaint i neud o. Yeah. Dwi'n werth o. Okay, digon dig. Hey, Owain! Sapnin boyos, mae'n dweud. Oh my God, ti di creu Twitch gwyneb o Emrys. Nice! Eee, cool. So Alabama. Oh. Okay, cool. Nice. Ond i am wneud acen Americanaidd o'n eisiau sydd ddim. Yeah. Beth hwnna fel fi'n neud acen goglus? Os ti'n meddwl am fe fel na. Ie, mae acen Americanaidd fi'n dda, ddo. Whoa. Ti heb clywed i'n gog fi. Dwi'n meddwl na fi the worst. Help me read, I'll have more friends. I'll have more to talk about. All joking aside. Yeah, joking aside. Dwi'n meddwl fi the worst impressionist a wyneb y dda. Dwi'n wirioneddol yn meddwl hynna. Fi'n hoffi sut mae pob person o Lloegr ti yw Cockney. Mae Cockney accent ti'n eitha funny, mae'n ticlo fi. Mae'n ticlo fi. Alright, mate. Ti just fel... Alright, mate. Have some pets. Yeah. What you got in there, mate? Some fucking fish and chips. The fucking fish and chips. The liquor. Are you putting the liquor on your fish and chips, mate? Oh, mae hwn yn rhywbeth arall. Right, yn ôl o ban, mae'n... Yorkshire fi ydi... Fish and chips, right? Di swnio fel flippin' Dick Van Dyke and Mary Poppins. Mary Poppins. Working 42 hours in the pits, down the pits. Have a loaf of Hovis. O hwnna nawr yn northern, ti'n trio bod yn northern. Yeah, fucking peth. Do it then! It's like literally the opposite thing! It's me, Gaza. Oh my God, nawr ti'n mynd dros y map I gyd. I'm from Toon. Toon? From Toon. I'm Gaza. I'm Gaza! Gaza Strip. Yeah, I've got a fishing rod and a rotisserie chicken. I'm Gaza. Oh no. Right, okay, yn Alban, mae hi'n ofnadwy nawr lol. Pwy sy'n ofnadwy? Ni di trafod rhywbeth, pwy sy'n ofnadwy? Nid yr acenion, oedd hwnna wedi cael ei ddanfon cyn, so fi jyst yn wyndro. Ydy America yn... Yn Alabama mae'n ofnadwy, generally, neu Alabama. Be? Alabama. Sweet home Alabama. Well, skies are so blue. I am from Alabama. Stupid... methu dweud hwnna, cos fi ddim eisiau upsetio. Ond fi'n mynd syth I Forrest Gump si pan fi'n meddwl am Forrest Gump. I am from Alabama, Mississippi. Na, Mississippi, Alabama. No, oh my gosh. Yeah. I am from Alabama. I love fried chicken and NASCAR. Ooh-ar. Oedd y chicken ti'n proper gog, though. Fried chicken and NASCAR. And then... Hey, I'm walking... And then New York, mate. Hey, I'm walking over here. 4th of the... I'm walking over here. Macy Day Parade. 4th of July. Macy Day Parade. New Yorker. New Yorker. Oh my God. I'm walking over here. Ti'n gwybod, pawb oedd just newydd dechrau gwylio ni, sy'n just wedi troi off. Oedd e'n ffynnu am y 2 munud cyntaf, ond nawr, it's just silly. Anyway, ac yn ofnadwy Emrys lol. Ie, ni'n gwybod. Fi'n credu mae'n gwybod hwnna hefyd. Dwi ddim yn... Y bitret, da. O, okay, yeah. Be o bitret, then. Unrhyw acen, dwi wedi bod yn paret yn dweud da. Ti'n gallu neud French accent, please, newch acen Ffrenig. Nes I just went, J'attends, Jardine de merde. Jardine Ti di gwylio Flight of the Conchords?
Do. Ffwdw ffa ffa, ffwdw ffa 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 ffa. Ti wedi clywed yna? Na. Mae yna un lle... I am French. Nawr ti'n neud broken sword fel stereotypes. Yeah. Fi eisiau gofyn special request. O'n i ddim digon clyfar i gallu cymryd dathlu Twitch bot. Ti'n gallu sortio hwnna mas rhywbryd, prwy bynnag ti'n gallu. Achos fi wedi gwneud on stream nawr hebdda ti, a ni wedi bod yn dathlu Twitch ym mhob stream yn popol lan, so, yeah. A ti'n gwybod fel mae, os fi'n trio wneud na i probably torri pethau lot gwaith, so, faint o weithiau ti wedi gorfod achub y mes fi wedi wneud pan fi wedi trio bod yn anibynnol thing. Fi'n siŵr ti'n meddwl, just gad fi wneud paid cyffwrdd â fe eto, so, yeah. Fesio fi o Morgan yn gofyn i Owain switching off. Why but, felly ni, troi... What are you doing? Beth yw hwnna? Why but? Ydyn nhw'n falu ac yn falu ti? O, diolch o. Why but? Why? Neb yn dweud why i ddechrau yn y cymoedd. Pawb yn mynd 15, why talbot? Mor talbot? Oh my god. A cardi, beth ydych cardi da? Wes. Wes. Da dy dil de. Ja, da di dil. Oh, flippin' heck! Da di dil de. Da dy dil de. Yeah, o. Siwma. Siwma dy dad. Siwma boys. Siwma dy dad. Siwma bethau. Siwma bethau da ti nawr. Dere draw fan hyn, a nawn ni siarad reit nawr. Popeth yn iawn. Da dil de. Hwna yn bang on. Dwi'n meddwl that was... Why? But just stop. Dim mwy... Ni'n ti cael ban o why. Dim on flippin' Geordies. Ni byth di dweud why. Owain a fi byth di dweud why. No, mae Valleys yn dweud why, lads. Na, ni ddim yn dweud why. Ti'n meddwl am Scousers neu bloody Geordies. Ni byth yn dweud why. Why, but? Da ni'n... Ti'n y problem yw, ni byth yn siarad Saesneg i ti, Emrys. Ni byth yn siarad Saesneg i ti. Ti just gyda... Ti'n creadigol iawn, a ti just yn meddwl bod yna ni'n dweud. Ni byth... Oh, please bacio fi lan. Ni byth yn dweud why. Yeah, but... Yeah, but, ni yn dweud but. Alright, but. Hey, but... What's happening? Sappening. Ni'n dweud sappening. Gyda fi ddim... Ti di torri hyder cardi fi? O na, paid. Cardi chdi yn mor dda. Dwi'n ofyn i cardi fi. O'n i jyst yn nafod pobl... Ia, ti yn. Beth yw e? Siwmara. A Ryan, fi wedi clywed rai sydd gyda mynd lan a pitch i chyrraedd. Da iawn, chrym nawr. Da iawn. Dere fydd un nawr ach. Dere fydd un nawr. A blis ti cael am y bryd yna ta. Ti am y sioe lenni? O, sioe. Ie. Ond siwmar. Fi wastad, beth sy'n cael fi yn y zone yw, siwmar yr ad nawr. Ie. Fatha boi Rand y Cymru. Ie. O, ie, mae yn syniad yn bach fel na. O, da iawn. O, neis iawn. Dweud fi nawr. Beth? Dweud fi nawr yn eitha dawel, ond dweud fi nawr pwy sy'n mynd i ennill y loteri eleni. Fi di clywed, siwt stori, ti'n hoff yn y Blackhouse? Hwna'r boi fel radio Cymru fe. O, da iawn. Ond y wastad ffeindi'r hogyn 8 oed sy'n lyfo tractor. Ie. Mae'n siarad gyda hyn fenyw. O, ie. O, sut hwyl ma da fe nawr? Be mae fe'n neud? Ni dal yn cadw cobiau? Dal yn cadw cobiau nawr? Yna sioe. Nawn ni gweld ein gilydd nawr yna sioe.
Dylen ni just cymryd persona gwahanol pob tro ni'n ei stream gyda'n gilydd. A gwyd, heddiw, I'm mostly going to be Cardi. Yeah. Ti'n gallu ddweud racen, beth yw'r racen dim acen na? Ti'n gallu hwnnw? Beth yw'r racen dim acen? Yr racen na mae'r newscasters yn iwsio. O, RP. A hwnna di, e? Yeah, RP, receive pronunciation. Yeah, fi'n gallu. 19 years ago, almost to the day, we lost 3 astronauts in a terrible accident on the ground. But we've never lost an astronaut in flight. We've never had a tragedy like this. Gyd ti'n whipio hwnna allan o? Oedd e lock and loaded gyda chdi. Yeah, I know. What can I say? Classically trained, is I? Fi ddim eisiau dweud hwnna gormod, ond ie. Massive loss of life. Hwna Steve Irwin! Massive loss of life. Oh god, dwi'n joio hwnna. Ond dwi'n gwybod os ydyn ni'n mynd lawr y trywydd ac enni, ond dyna be ni'n diweddu lan gyda. Wowza! Ti eisiau clywed Jamaican? Go on. Ydw i'n cael neud Jamaican fi? Right, fi ddim yn gwybod ble. Mae llinell mor, like, bell nawr. Ydyn ni os ots? Jamaica fi de, ydy deud, ydy fi'n deud y gair bacon. Oh, ie. Bacon. Is yna. Fi jyst yn meddwl am Shaggy. Achos ti'n gallu gwneud ac yn Shaggy, a dwi ddim necessarily yn peth gwael. Hwna sy'n gael fi. Jamaica, Land of the Smoke. Neu Sean Paul, chi wedi clywed Sean Paul? Sean Paul. No. Yeah? Beth ydi yn canu? Dwi ddim am wneud the Latin countries. Oh, na, paid. It's too close to my heart yn amlwg. Ie, no. Ti'n gallu gwneud Speedy Gonzales fel y cartoony? Fi ddim yn meindio hwnna. Fi ddim yn meindio beth bynnag ti'n neud, Emrys. Dwi byth yn neud o. Ai. Ond mae'n mwy gwaith os fi'n neud e. Gaza. Why man yw popeth ti? I'm American. Ti'n gwybod beth? Hwna'n fel proper comedy sketch. Ble bob ac yn ti'n rhoi wai. I know. Yeah, the thing we should do yeah, dwi'n dweud efo fa. Okay, paid o'n efo. Yeah. Mae'n gwybod ti sgwynnu script pilot yma. Okay. A ddim, ie, na i ddim efo. Ie, rannu fe rhywbryd, ddo. Ie. Falle ddim, nawn ni meddwl e trwyodd chydig cyn datgelu fe. Mae syniad yn... Ie. Wel, oedd na rhywun, right? Cyn athro, nath ei mynd i Australia yn y diwedd, nath ei wneud fersiwn amazing o Girl, you're my angel, you're my dad. Ti'n gwybod y can yna, ond mae fe gyda Shaggy yn canu Rabbit, nath ei wneud yr acen full on. Sa'n gwybod os mae'n West Indies neu Jamaica neu beth bynnag mae'r boi yna o. Oedd wedi wneud yn berffaith, a mae fe ar YouTube, os ti'n typo fe mewn, mae fe'n anhygoel. So, sut mae'n gallu newid o canu fel swynol yr un boi i newid i, Gonna do no, hear me from above. Damn ya! Y bit yna, oedd e just yn anhygoel. Gwallt i gael. Ond mae yna rhywun arall i wneud yr un gan, ond fi'n credu dim ond 2 nhw sydd wedi wneud e ar YouTube. Fi'n credu ti angen edrych lan White Man Does Shaggy neu rhywbeth ar YouTube. A beth ti'n ffeindio'r can? Ie, beth di'r acen yma. Put a shrimp on the barbie! Put a shrimp on the barbie! Ti'n gwybod beth sy'n annoying yw, os ti'n gwybod, ti ddim yn mynd i cael digon o iechyd i gorffen y lefel, ti kind of just eisiau marw ar bwrpas i ti. Oes, dwi wedi bod yn neud e. Ni'n neud hwnna, achos mae'n siri. Oh, please, yes! Na, mae acenion yn peth diddorol iawn. Achos, oedd rhywun heddiw, ond nhw'n gorfod wneud, tiod, mae yna fel task lle nhw'n gorfod efelychu fel soundtrack scene, so gyda dialog,
A mae yna cymeriadau gwahanol yn Marvel Avengers Endgame. A un o'r cymeriadau yw Wong. Mae hwnna'n cymeriad. Wel, naeth un person wneud acen Tsieineaidd yn darllen y sgript. Wel, mae Wong ddim actually gyda acen Tsieineaidd, achos mae o America. Dwi byth am wneud Eastern Asian accents ar streams. Na. Not touching that. Okay. Not touching that. Na. Dwi'n know one. Okay, good. Di rhywun yn nhw, ond yeah. Just a matter of time. Dwi'n neud rili da. Wyt ti? Ie, achos ti di bod i Japan hefyd, wyt ti? Ie, dwi'n meddwl bod yn digon yn ydy. Ie, jyst angen bod yn ofalus, achos mae pobl yn gallu camgymryd beth yw'r tasg yma o ran dysgu acenion, a meddwl bod ni'n dynwared mewn ffordd negatif. Na, ie. So, you know. Wel, y gist ydy dwi'n myth i wneud acenion. Dwi'n hynny ydy'r gist. Ie, ond, ie. Ond fi'n fach ni wedi ymchwilio fe, achos fi wedi joio fe. Y blaw yn mynd perfili fi. O, ie. Hwna bang on. Na, oedd hwnna'n ofnadwy. Ti cadw dweud... Why-ai! Neb yn dweud why-ai! Why-ai, boio? Ti eisiau chwarae... Boio, mae... Light gun. I suppose rai Ti pobl. eisiau chwarae light gun, why-ai, boio? Fi'n... Fi oedd yn siarad yna, di Morgan. Oh my god, man. Fi'n credu oedd e'n eitha amlwg i bawb. Why-ai, but... Oh god. Ie, mae Owain di dweud, rwy byth wedi clywed unrhyw yn dweud YI LMAO. Ie, sa chdi yn dweud na, gos da chi yn y bubble, nda? O, wrth gwrs, so ti'n dweud ni ddim yn gallu clywed be mae pobl actually yn dweud achos ni yn y bubble. Yep. Hwna'n brilliant. Hwna'n ffantastig. Wow. Liza. Ti'n gallu Cornish. Cornish, mae'n ddiddorol. Cornish. Fel Bristol, fel West Country. Neu... West Country di Cornish, ie? Ie. A Darling Buds of May, ie? Ie. Ond oedd rhaid i fi wneud, pan o'n i'n 15-ish, oedd rhaid i fi wneud play o'r enw The Wedding rhywbeth. Wedding Singer. A oedd e wedi selio yn Norwich. So, Alan Partridge. Fi di wneud acen. Di Norwich. Lle mae Norwich? Aha! I'm Alan Partridge! Yeah, oh! Dyna actually, falle ddim Norwich o e. I don't know. But, we'll play the show. Aha! Yeah. Today, Monday's Mince Day. Yeah. Aha! 2 maxi packs of mince. Back of the net, in off the ref. Yeah, fi'n fan mawr o Partridge. Aha! Alan! Oh, flip, maen nhw mor get off. Right, fi eisiau bwyn, like fi eisiau cywio rhywbeth nawr. Ie, maen nhw'n hollol random lle maen nhw, hynny di'r isio. Ond amlwg dylai'r gêm roi fi wedi bod yn neud y lefel yma am fel oes, so please. Ti'n fel, ti'n lefel naw, wan? Ooh. Please dweud. Oh my god! Right. Yeah. Yeah, os ni wedi upsetio unrhyw un gyda yna Cenion. Ni wedi trio... Na, fi jyst yn rhoi disclaimer achos mae bywyd ni'n byw... Byd ni'n byw heddiw. Mae pawb yn gallu mynd yn upset iawn, yn gyflym iawn, heb clywed beth yw amcan ni. A, you know, jyst yn neidio lawr gwddwch chi. A fi jyst yn meddwl, well, actually, bod yn proactive yn un. A jyst dweud, ni ddim yn trio upsetio unrhyw un. Ni yn trio gwella acenion gwahanol. Wyt ti'n gallu Donald Trump? Donald Trump. Na, fi ddim, actually. Fi ddim di trio, though. Fi'n credu... Fi'n person sy'n jyst angen amser i ymarfer
Os o rhaid I fi fel astudio fe, neu ymarfer rhaid jyst mynd I ffwrdd a ymarfer, wedyn ni gallu... Fi ddim yn gallu... Mae rai synnau fi'n gallu pigo fe ni'n gyflym, a wedyn fi'n credu mae rai chi gorfod mynd I ffwrdd a gweithio fe mas, beth yw'r synnau, vowel sounds, a pa fath o patrymau, a... Fe'n diddorol ofna, fi'n really joio fe. Dwi'n gallu pigo nhw fyny naturiol, one-off. Yeah. O'i ti? One and done. Fi wedi sylwi ar rai acenion, ond rai eraill, rhaid fi angen... Oi, man! Stop na. Ei, bet! Ie, ni gyd yn dweud, ei bet. Ei bet I! Ei, bet! Sa'n happening? Mae tad cyn tagu yn portal bot. Yn portal... Fanna sy'n Flint 50 gos mae'n polluted, ie? Ie. Fanna dwi'n gwybod yn portal bot. Ie, dyna lle. Aberafon Beach, fi wastad yn mynd fanna. So mae llai o... Does dim lot o queues achos mae'n beach... Mae'n traeth mor llydan. A chi gyda'r scenery o'r Steelworks. Y gwaith dir, right. So eitha iconic, actually. Tata Steel. Tara! Tara! Oce, just stori am y joc yna. Oh dear. Nes I yn this Llanddwyn weekend ma, yn neud 8.5 mile walk. Oh, fuck. Na. Yn y Llanddwyn. Mae'n nediad am ddim efo can yn y Llanddwyn. Oh my god, dwi'n smith I neud bit yma. Eisiau. Fi'n cofio ti'n cwyno am rhain, right? A wedyn, nawr fi ar y stage yma, fi'n gallu gweld pam oedd y sefyllfa mor boenus. Oh, come on! Yeah. So fi 6 iechyd lawr yn barod, a mae'r lefel yma mor hir. Ar ôl certain level, mynd sydd chi'n cael hits, mae o'n game over. Yeah. Cos mae health da yn misleading. Ydy. Cos mae'n cymryd gymaint o health off. Yeah, 3 off, flip. 3. Eto. Rwy'n ei di jumpio mi'r into cychwyn yma 4 health. Hanner health yn barod. Bullshit. Seriously? O ddifri. Hwna'n fwy fel The Fast Show. Fafu. Fafu. Welcome to Shooting Stars. Welcome to wherever you are. Ddim Fast Show. Oedd hwnna'n Bob Mortimer a thing... Yeah. Vic Mortimer a... Bob... No, ddim Bob Mortimer. Vic Reeves a Bob Mortimer. Vic Reeves a Bob Mortimer. That's it. Welcome. I'm a baby. I'm a baby. Dwi'n bod to! Dwi'n cael o power up dwi isio. Ti'n mynd i bywyd fi'n haws. Ti'n gwybod beth yw'r dywedir ar y stryd nawr? Lock in, Emrys. Lock in. Gaming. Term. Rhaid ni dysgu'r pethau yma I fod yn cyfredol. Alright, lock in, yeah? Pwy ni'n cloi mewn? Oh god, dad jokes nawr, sorry. Fi'n gallu neud yn sôn. Dim ots. Ia, dwi wedi bod yn dechrau... Mae'r tywydd I cnesu, so dwi'n dechrau cyrraedd mwy. So nes I... 8 milltir a hanner yn... Dwi'n gwybod di pobl South Wales yn gwybod lle yn y Llanddwyn. Ie, fi di bod yna. Ie. Fi di canu cerdd dant am yn y Llanddwyn. O, can... Mynediad am ddim, mae'n tebyg. Falle. Mynediad am ddim. Nes I neud hwnna, like, pan o'n I yn ysgol uwchradd, like, ages nôl. Ond oedd e just y geiriau, achos oedd rhaid I chi ysgrifennu'r cerdd dant. Ond ddim fi, ond cael rhywun arall I neud. Ie. Ond oedd alaw y telyn, like, I fynd am, ond... I don't know. Hwna di un o'r cock-ups mwyaf perfformio fi erioed. Be? Dwi'n cofio, o'n I yn cor Pantacelyn. Right. Nôl yn ddyddiau ifanc. Yeah. Ifanc bol. Yeah. A oeddwn ni yn Pontfedd... Ti'n oed bod yn Pontfeddigaeth? Na.
ganol Ceredigion. Shed, wow, mae'n allan o'n ffilmio lot o stwff. O, Noson Lawen, probably, a stuff, ie. Ond fan'na oedd y gwyl Cerdant yn flwyddyn. O. Ac oedden ni fatha cor Pensacelyn yn cystadlu yn y Cerdant yr un full-on massive Cerdant. Yeah. A athyn ni neud y prelims, no problems, a wedyn oedd y prelims yn fatha ar amser oedd y prelims yn 3 o'clock. O, dych chi'n march llwyfan tan wedi 9 heno. A oedden ni mewn pizza a 5 pub. A paid. O'n i'n gwybod lle mae hwn yn mynd. Neb fod ar y lash. Neb, gyda ni 6 awr. A oedd hwn i gyd, oedd ysbryd o'r action poeni am stwff. Oedd o'i gyd yn live televised. Bloody hell. A mae'na fatha... Y baswyr yn wedi y dynion i gyd yn y cor, cos oedd ni wedi bod yn yfad efo cor meibion oedd yn cystadlu hefyd. Oedd y competition oedd 5 neu 6, ac oedd nhw'n sydd i pub i yfad wedyn. So oedd ni yn yfad efo nhw yn pub. A dyn, mae'n just yn Cerdant oedd y hollol llonydd oed. Ti'n mynd i fflinsio na. Na. Y swe oedd gen y 3 chwarter y cor, oedd hi'n sweio wedi ne. No way. O, fi eisiau gweld footage o hwnna nawr. Oedd neb yn hammered. Oedd ni yn... Oedd weird. Oedd neb wedi meddwi. Na. Oedd yn amlwg subconsciously. Cos oedd ni'n reid i dechrau mynd. Ia. Oh dear. So, oedd i'r stori Cerdant fi. O, na'n briliant. Mae'n lle special yn uffern i Cerdant. Wow. Sgwni mi... Dwi'n mynd trostio bobl sydd yn Cerdant. Na, wel, mae fe'n rhywbeth Mae'n yn acquired taste. Unigryw, os di'r taste yn licio shit. Mae fe'n unigryw. Mae'n unigryw. Dio ddim yn ffosir... Mae'n iawn, gwrando... Dwi'n meddwl, yr issue ydy... Let's do some Cerdant talk ar ystod yma. Oh god. Issue fi efo Cerdant ydy am. Dwi'n offio'r amrywiaeth. Dwi'n mynd o acenion West Indies i Cerdant. Sa neb yn gwrando ar Cerdant, yn oes? Na. Mae wastad yn y context... O, dwi'n meddwl. Wastad yn y context o... Cystadlu. Ie. Beth am unrhyw reswm arall. So, ti wastad yn gwrando efo tair gwaith, oed? You know what, mae hwnna un o'r funniest icebreakers ti'n gallu cael gyda rhywun sy'n siarad Cymraeg. Just sy'n gwybod y sy'n steddfod, just i gweld, just check os dwi'n person sy'n gyda humor. Just dweud, top 3 Cerdant. Ti'n gallu dychmygu y mwyneb nhw. Os dwi'n top 3 Cerdant. Ond, mae hefyd, mae dod o fi i fatha tinfoil hat opinion fi o rheswm ydy fatha heritage Cymraeg heb di really di clicio. Ydy... Cos mae'n gyd yn cystadlu a ti'n gael neud o tair gwaith. A ti'n bod ar ôl... Let's be honest, dy neb eisiau fod yna. A ti ond yn eistedd yn y crowd cos mae competition i chdi neu i fod ar y ffordd. Na, ni bod yn goffan o, no! Ond ie. Ie, mae'n... Mae'n definitely'n rhywbeth unigryw. Doedd e... Fi'n credu nes i fe fel deuawd Cerdant. Unwaith. A falle unwaith fel 11. Ond beth mewn cor. A... It's like, os ti'n mynd ar golf, it's just like get through it. Mae fe just more like horrible, because mae fe'n tiwn hollol wahanol I beth chi'n neud, by design, a ti just meddwl, faint mor greulon ma fe. Because ti'n meddwl ti'n bwrw nerves a nerfau a pethau, a wedyn ti'n meddwl, well, unwaith ti di colli fe, that's it. Game over. But, yeah.
Yeah, a hefyd, i bobl sy'n gwylio, mae fe lawr i pwy bynnag sydd wedi creu'r celtant, achos ti'n gallu canu fe, ti'n gwybod, o'n i'n canu rhyw fath y tiwn, a fi bach fel, ydy hyn yn good? Fi ddim yn gwybod, achos ti'n just yn canolbwyntio ar bit ti. So ti'n just get through it. Yeah, a ti'n just yn trusto bod, right, mae rhywun sydd wedi gwylio yn meddwl bod yn da. Ti ddim really, achos ti'n just yn canolbwyntio ar bit ti'n canu, ti ddim really gallu gwerthfawrogi fe, ar wahan i, os o'ch chi fel yn recordio fe, a gwrando fe nôl, and then, yeah, I don't know. Dwi'n licio fatha, Does sy'n cael llwyfan. Mae pob yna'r tîm, dwi'n meddwl mae'r beirniad yn make-up as a go along, ie. Yeah. Cos ti'n gwrando ar y tydd ti'n gallu, it's personal preference. Ydy. Ond i bai fod nhw'n, ond mae ti sy'n drwad wastad yr un lefel, ynddi. Flip. O fi'n dechrau colli fe nawr. Wff. Come on. Lefi ar y... challenge i ni. Ddim yn challenge da. Be? Dwi'n taro ti. Nes i weld Pŵl yn chwarae gemau a siarad Gymraeg ar Twitch. Ei, croeso, first time chat i Cyberwolf. Cyberwolf. Cofio ma... Croeso o Cyberwolf. Yeah, Cyberwolf. Cofio ma gan Emrys Sianel hefyd, so ewch draw i Emrys Hobo a dilyn fe hefyd. So yeah. Dyna ti, nice. Oedd hwnna wedi digwydd autumn? Oh yeah, nice one. Ti'n gwybod hashtag Emrys, yna'n clas. So ti'n gallu gwylio fe hefyd, a mae gyda ni... Basically, ni'n cadw ein storfa o archive. O'n i ddim yn gwybod o'n i'n gallu whipio'r... Flippin' heck. Mae dyn ni storfa o... archif ein gemau fideo ar YouTube. So, ewch draw i channel YouTube os ti eisiau fwy o cynnwys Cymraeg gemau fideo. Gobeithio ti'n licio light gun games. Blwyddyn a hanner neu 2 mlynedd diwetha ni wedi bod... Blwyddyn y gwn, 2024. Blwyddyn y gwn, ie. Achos Trump, dyna pam, na jo. Wow. Mae'n hoffi gwn? Na. Anyway, y peth yw, light gun games wedi bod yn rhywbeth... Faithful. Di gadael y channel yma'n fyw. Yeah, essentially. Na, fi ddim yn gwybod am hynny. Ond, joio'r hyn, light gun. Come on! Oh, flippin' heck. Ond dweud hynny, ni wedi wneud ambell i arcade racing. Ni trio amrywio pethau. Eithon ni mewn i thing lle literally o'n ni just yn wneud guns am blwyddyn. Ond ni yn trio fel wneud streams ar Jud fel heddiw. So... Sydd ddim efo gynna. Ond, ni ond yn neud y gyniau unwaith y mis. Anyway, o'n i ddim yn neud ambell i retro un. O'n i wedi mynd trwy phase, actually, yn neud stuff retro. Ond... Yr awr retro? Yeah, mi dod o fe nôl. Gyda fi, Morgan, YI-But. YI-But. Beth hwnna? Beth wedi bod, beth mynd i bod? Neb yn dweud YI yn y cymoedd. Yna ydych chi'n dweud yna? Ni ddim. Ni dal ddim. Beth mynd i? YI yw Geordie saying, nid cymoedd. YI, it's me, Gaza! Yeah, Gaza. Dwi ddim yn mynd i ddeud lle dwi wedi cael impression Gaza fi o. Okay. Cos... Yeah. Mae'n boenus nawr. So fi'n gallu curo'r stage yma. Beth yw dy hoff game i chwarae? O'n cwestiwn da. Wel, ni gyda gemau fel nostalgic o plentyndod sydd yn meddwl lot. Ond dyn nhw ddim wastad y gemau gorau. Maen nhw jyst yn gemau chi'n joio a chi jyst wedi bod yn obsessed. So, un fi oedd Donkey Kong Country. Dwi ddim yn at dan pawb, ond yn fi'n gweld e fel game really prydferth.
Ond, os ni'n sôn am retro games nawr, fi'n hoffi DuckTales hefyd, NES. Ti'n actually meddwl fod hwnna'n game prydferth? Fi'n. Nid o i ynnyfu fi. Fi'n mae'n annoio ti fi'n gwybod hefyd. Ond, fi'n meddwl. Hwnna di un o'r games mwyaf hyll. Agree to disagree. Dyna beth sy'n dda am unrhyw celfyddyd. You know, falle beth ti'n hoffi cerdd dant, a fi ddim yn hoffi cerdd dant. A dyma sut ni'n chwarae fe. A ma' hwnna'n ffain. A ni gallu cyd, you know. Dwi 100% cytuno, ond that's where I draw the line. Donkey Kong Country. I know what you're going on. Alright. Okay, beth yw eich hoff game, neu game mwyaf prydferth, 16-bit felly, Emrys. 16-bit prydferth. Dwi am dweud... Fi'n gwybod beth yw fy ail hoff prydferth un. Be? Aladdin Mega Drive. Yeah! Mae'r animations yn hwnna yn stunning. Achos wnaethon nhw defnyddio'r original animators i wneud e. Aethon nhw am budget massive. Oedd hwnna'n special. A lot o pethau ar gyfer y era yna oedd ddim yn cael ei wneud. Virgin, efe? Virgin Games? Nhw nath. Virgin, dyna chi. Capcom di Aladdin, ie? Virgin ydi Westwood ydi Lion King. Lion King, dyna ni. Westwood, Lion King, nhw nath Blade Runner game. Oh, okay. 16-bit gorau fi. Go on. Mae remake hwn yn... Yeah, ond ni eisiau greiddiol 16-bit, please. Greiddiol? Yeah. Because, you know. Oh my god. Final Fantasy 6, swn i dweud. Okay. O, diddorol. Yeah. Diddorol. Final Fantasy 6, swn i fel. Alright. Dwi'n meddwl... Dwi'n mynd dweud fod Metroid yn. Yeah. Aesthetically pleasing. Aesthetically pleasing to impressive. Cos os eisiau bod yn aesthetically pleasing, Super Mario World. Oh, yeah. Dyna yw'r... Pan mae pobl yn cymharu sut mae pethau'n edrych ar ei TV, dyna be mae pobl yn defnyddio fe. A mwy nag un reswm, ond Super Mario World yn... Yeah. Yeah, gallai... Mae owain yn dechrau siarad am yr Amiga. Na'n cheatio. Yeah. Yeah, Gods yn game nice hefyd. O lot o gemau ar... Commodore 6... Diod, mae yna gemau... 8-bit. Cyn cyfnod o fi a Emrys. Fel yr Amiga. Ond dy fi Commodore 64. A o'n i'n... Rhai'r gemau yna'n eitha da. Amiga, mae'r Amiga yn... Dwi'n synnus gyda chdi ddim Amiga setup, cos dwi'n meddwl lot o games yn yr Amiga sy'n chdi'n joio. Ie, wel, falle dylen ni trio efo chi nhw a trio nhw mas, achos... Fi'n credu oedd Amstrad y fi, a oedd y Commodore 64... Amstrad EPC. Yn tyfu fyny. Oh, flippin' heck, mae hwn yn anodd. Yeah. Either Chrono Trigger, neu... Oh my... Be dwi wedi neud yma? Rhai fi cael y cloc, os dwi'n cael y cloc dwi'n dyn. I di. Oh, flippin' heck. O, heb y cloc fi'n dyn gyda hwn hefyd. There's no way... Oh my gosh. Dwi'n misio Holy Water, y dŵr sanctaidd. Nes ni, so yn dŵr sanctaidd, dwi'n mynd i siarad o'r chdi os fi fod yn Paris, na da. Nes i'r Notre Dame. Oh, okay. Paris. Nice. Ti'n fod i Notre Dame, Quasimodo, welys ti Quasimodo? Hunchback yn Notre Dame? Na. O, dwi'n meddwl, illa dwi'n technically yn Gatholig gwan, cos o'na mass yn ymlaen. Ie, a nawn nhw gael un, you know, ddim unrhyw un, but nawn nhw
quick. That's how it works. Yeah, exactly. Maen nhw'n desperate am... Maen nhw angen mwy o bobl. Mae lot o scandals wedi digwydd a mae niferoedd di plymito, so... Ti yw... Na, ddim victim, ond ti yw person newydd nhw. Yn y chat, pob rei beth i scandal gorau Catholic. Na, paid. Ni ddim eisiau troi mewn i... Ni'n chwarae retro fan hyn. Ni ddim eisiau unrhyw drama. A basically, ni wedi seto lan lot o drama. Ac henion o ieithoedd gwahanol. Dwi'n wedi cheatio fy gem prydferth 16-bit. Yeah. Sonic CD. Mae'n technically 16-bit, ond Sega CD. Na, fi ddim yn cytuno gyda Sonic CD. Fi'n credu... Fi'n deall pam... Sonic CD. Ddim 3D, CD. Oh, yeah, mae Sonic CD yn nice, actually. Yeah, mae Sonic 3D yn awful. Ond nes ti chwarae Sonic CD yn tyfu fyny? Ddim bod rhaid i ti. Ti da gallu... O gynna fi ar Windows 95. Oh, fair enough, yeah. O da. Yeah. O da Sonic Pack ych gallu gael. Yeah. Official. Oh, nice. Ond, ia. O, ti gwybod beth oedd yn really nice diwrnod o blaen? Oedd, mae na Sega CD, Mortal Kombat game, achos mae fe'n chwarae lan ychydig, ti'n gwybod beth yn union sy'n bod, ond o'n i'n... Fi'n credu mae rhywun di modio'r Sega CD sydd y fi, gallu chwarae'r doi... gwahanol biases o gwahanol llefydd, ond oherwydd hynny, am ryw reswm oedd e ddim yn load o'r game mewn nes I ripo oedd yn o America, o USA versions. Ond, o'ch chi dal yn gallu gwrando ar y CD a'r cerddoriaeth o fe. So ni'n gwrando ar Mortal Kombat, a cerddoriaeth Mortal Kombat. Oh my god. Mortal Kombat. Exactly. Mortal Kombat. Dun, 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 dun. Just classic. Wrth fy modd. Hwna di'r least favourite fighting game fi. Ydy pam? Just y roed. Dwi'n meddwl cos mae bloc yn bwtwm, dwi'n meddwl dio. Oh, okay. So fighting style issue, mwy'n ag unrhyw beth. Dwi'n meddwl. Ond mae bach yn, ie. O'n i'n cofio... A mae'n bwtwm i'r rhedag. Yn tyfu fyny ar y SNES, oedd dyfu Street Fighter 2 Turbo, hefyd oedd dyfu Mortal Kombat. O'n i'n joio'r ddau. Ond, o'n i ond yn hoffi chwarae Scorpio, achos o'n i'n gwybod taw Back B oedd y parrot thing yn dod mas o'r llaw. Good. O gynna fi Shaq Fu yn tyfu fyny. Shaq Fu? Hwna nuts. Oedd yn cael ei regardio fath un o'r games gweitha erioed. Yeah. So be, pan ni'n chwarae fo, dwi'n cofio fod yn anodd, ond gyda fi ddim cof cysau o. Sa'ch chi fel? Yeah. Ond o'n i'n stupid kid ddo. Yeah, exactly. Fi'n credu ni gyd yna. A lot o gemau, o'n i fel, awesome, amazing. A wedyn ti bach fel, I normal Joe sy'n dechrau chwarae nhw nawr, nhw fel beth yw'r crap ma. Ond hefyd, dwi'n siŵr o'n i'n asumio o'n i'n chwarae fo wrong on. Okay. Cos o'n ifanc on. Yeah. Bol. Yeah. Final Fantasy 6 oedd i'r game leiaf prydferth. Ti'n methu dweud bod cerddoriaeth Donkey Kong ddim yn amazing? Surely ddim. Yr un can neu, mae nhw'n eisiau gwneud bod yn nostalgic, ti'n gwybod hwnna? Yeah, aquatic themes y fe, yeah. Neu fe, Mae'n just yn edrych. Neu'r main one. Mae'n just yn edrych, mae pob wedi bod yn yr hael am 10 munud o ddormod. Yeah? It looks awful. Mae'n just edrych yn awful. Killer Instinct, dwi'n fawr un isio Killer Instinct. Yeah, achos dyna'r un fath o style yn dwi. Yeah. Yeah. Alright. I think I know dwi wedi bod yn y lwf stes, dwi'n gwybod beth dwi'n siarad amdan. Ie, mae'n iawn I fod yn wrong, ddo. Paid ffoen I, Emrys. Mae pawb gyda barn, ond mae barn ti'n anghywir tro yma, okay? Just accept it, and we'll move on. Okay? Mae'n awful. A dim yn game dda chwaith. Oh, pam ti'n dweud pethau to? Come on. Dim yn top 20 games fi. Alright.
Damn. Mae'n fatha... O, sy'n ddim wedi padw'n allan. O, nhw'n just dweud barrel cannons random. No thank you. How dare you? No thank you. Dwi wedi completio'r gynta'r stream. Wyt ti? Do. Heb cheats. Heb cheats. Good. Dwi'n cofio sy'n dweud pethau neis amdano fo'n ddim. Dwi'n cofio. Probably ddim. Ti'n O, gysylltu. neis i. O, dwi'n meddwl eisiau fod yn... Hi guys, today I'm going to be playing Donkey Kong Country. Does it look like shit? You'll find out. Join me on my quest. Play this. Oh, Emrys. I've got my bottle of bleach ready to clean my eyes. Oh. Bach yna. Seriously? O ddifri. O ddifri. O ddifri. Oh my god. Flip. Stuck in purgatory, fe mon. Dyna'r trick I beidio bod yn rhy agos i'r... Game hack. Llawi. Flip. O, dyna oedd y... Special zone. Na. O, ydy hwn yn meddwl... Dwi'n meddwl dwi ddim yn Ydw i'n y licio boss? Rare Games. Beth? Yndi. Watch out, mae'n ddau yn nhw, mae ddau yn iwsio'r un yn health pool, a maen nhw'n seithi stwff isal yna chdi. Just It's a cofio bit neidio weird, then. She didn't have a full health, I just abuse her thing. Damn! Yeah. Ti'n gael mynd i un ochr a just... Smash o fe. Smash it! Flip. Smash it! Oh my god! Okay. Oh my god. Oh, flies are. You just me even it. Move to the bench, knowing well he's running back to kick it. Oh my god. DK Donkey Kong. DK Donkey Kong. Yeah, ti'n iawn. Mae'n banger. Ti di gweld y ffilm then, Super Mario World? Fi'n tybio, ti'n canu hwnna. Fail to time out user. Ti ta time allan, Owain. Owain. That's class. Mae'n ironic yn fe. Mae pawb yn gwybod do. Hwna'n hilarious. Hwna'n doniol iawn. Right, fi'n mynd I trio gorffen y lefel ond... Na rap o'r intro Donkey Kong 64. A Donkey Kong 64 yn awful. Oh, wow. Na i'n mynd o dda entertainio hwnna. Ond yn siarad am hynna gyda... N64 ydy'r most overrated... Console, ydy. Console? O, bendant. Pobl yn mynd yn nuts am fe. Vaseline Central. Right. Hwn bydd y rediad... Mewn tua 5 munud. Actually, faint mor bell wyt ti rhag gorffen? Ti... O ie, dwi'n mynd gofyn i. Os dwi'n mynd o Toma, I don't see me doing Okay, it. it's fine. Okay, ar ôl y rediad yma, rediad ti then. Newn ni probably gadw fan'na. Oh, monkey! Mae ddim yn monkey, mae fe'n golem. Neu gargoyle. Gargoyle? Gwahaniaeth rhwng golem a gargoyle, Banana? Well, actually... Oh, ddifri. Yeah, oh, ddifri. Ddifri. One's pagan, one's gothic. Actually. Yeah. One's made out of the blood of the fallen, and the other's just the... Honey ew. Honey ew, gall hwnna bod yn catchphrase. Honey ew. Like a nerd thing I ddweud fel. Yn esbonio pethau. Apparently, fatha...
social media fi, mae lot o pobl yn ail gwasio gargoyles. A mae'n fatha quote fatha. Insane. Ie. Nes i just cwmpo off o fanna. Lle gwasgu fyny, nes i gwasgu. Hwn yw olaf nawr. Dim mwy esgysodion. Ie, gyda fi 2 bywyd i tynnu dy ofa yma. Ain't gonna happen. Sbient y health mae un i hyn cymryd. Yn gwybod? 3 i fi. Not on! Ie, mae'n teimlo bach yn anheg. A dwi ddim wedi cael fel iechyd yn sbonio o'r wal am spell, so... Beth yw hwnna? 6 yn barod, fi just ar y bit cynta, so... Yeah. Mae rhaid gwybod hefyd, mae yna kind of checkpoints ar hyd y lle, ond... Still... Ain't gonna lie, o'n i'n meddwl sy'n goffo nhw'n hynna. Ti'n beth, ar ôl y rediad y ladin, dydd... beth oedd e, wythnos diwetha, mewn mewn awr. Fi just yn teimlo, oh my god, mae hwn yn lefel hollol wahanol o anhawster. Just different league, ond... NES. Dyna beth yw e. Yes. Wel, dwi'n ôl i enniad. Mae NES yn fath reit hawdd i chdi anghofio mynd yn ôl at yndi. Ydi. So dwi'n falch na ni'n ffordd bod NES yn change. Ie, mae'n... Fi'n joio'r soundtrack. A fi di joio'r game. Mae fe jyst yn un o'r rai... Mae rhaid i ti fod yn dda. Like, mae rhaid i chi dysgu fe. Dwi ddim yn un i chi'n gallu fflwcio. Na. Ie, so llai cael y health, dwi'n gwybod sy'n top y tydalen yma. I think. Dwi ddim yn mynd i cael... Na! Pam eisiau na? Get over here. Oh, hyn yn boenus. O leia, so y 2 thing yna yw boss... Ble o'n i just munud yn ôl? Mae hwnna yn actual boss, ie? Y 2 mummy? Ie. Ynddi. Oce. Mae'n rhoi rhyw fath o obaith i fi. Os fi ond really eisiau wneud y lefel yna. Just gorffen y lefel yma, achos fi wedi treulio gymaint amser yna fe. Mae'n gwneud yna? Bydda i ddim yma 2 gloch bore Cyberwolf. Na fi'n credu mae fe achos gwahaniaeth amser. Fe, achos mae America, mae'n Alabama. Ah. So mae amser just wedi hedfan iddo fe. Whereas, i ni, mae dal yn resymol. O ran, wel, I say resymol, mae fe'n perspective, ond mae fe 10 munud i 10. So, y game over nesa, fi'n mynd i galw fe. I'm calling it, man. Sorry, dyl ni ddim... Ddim i'r siawns, gyda... O, lle siawns dau drw, fa man. O? O, na, lle ddim. O, pam nes i hynna? Pam nes i ddeud hynna? Pam nes i ddeud hynna? Na! Na, dwi'n dod o cast newydd. Na, ti o Fangor. Oi! Na ci, Cyberwolf. Caernarfon, sorry, ddim Bangor. How dare I? Mae Cyberwolf o cast newydd. Yeah! Oh, amazing! Newport with concrete jungle. Why, yeah, streets are made. Neb yn dweud why, but yn cast newydd. Oh, Boio! Boio? Na. Na, dwi'n dod o cast newydd. Oh, cool. So, beth sydd wedi symud ti i... Cast newydd. Alabama?
Dwi'n meddwl fos dod o Alabama State. Oh, flippin' sorry. Cyberwolf ddim. Oh god, oedd hwnna'n Park. Sorry. Yeah. Dyna beth mae Castlevania neud ti. Mae di ffrwydro menydd fi. Sorry, Cyberwolf. Ti o gas newydd. Oedd Park o Alabama. What? Flippin' heck. Beth yw hoff game 16-bit ti, Dark Wolf? Scheisse. A cofio mae'n atebion wrong a cywir. Na pai, does dim judgment fan hyn ar wahân I Emrys, mae fe'n beirniadu pawb. Na, ti ddim, actually. Just Donkey Kong Country am ryw reswm. Just Donkey Kong Country, a mae... Dwi yn reit. Yes! Mi'n I dweud, dwi byth yn mynd I Alabama. Sorry, Saiwo. Right, hwnna'n continue fi. Nawr drosodd I ti nawr, Emrys. I've got... Oh, shit. Okay, lot o bwysau nawr. Oh, no. Gwasgu. On, off. Dwi'n hwn Di Dracula. A sort of health sgynna fi. O, na, dim hwn Di Dracula. Na, Grim Reaper! Oh, Jesus. Dyna ma bwy, o! Ti moyn beth o hwn? Ti moyn peth? Ti moyn... Oh, shit. Na! Ti moyn peth. The Wilson Raider of Carnarvon. Actually, fi'n mynd I roi fanna. Neu hwnna fanna. Neud hwnna'n fwy. O, na, dwi'n... Sy'n ffordd. Sy'n gutting yw, but yeah, okay. Awesome. Right, so dyna... Dwi'n siŵr stream arall ydw i'n goffa hwn, do. Yeah, hwnna'n syniad da. Wel, gallai gael bach o practice nawr a mynd I ffwrdd. Ewch ar y analog pocket actually defnyddio fe trwy, Ond ie, diolch pawb am dod draw I wylio. Diolch Cyberwolf, pwydd dyn ni heddiw. Park, Leetweet, Spice Orange, pawb Ionics, a unrhyw un sydd I lurcio a gwylio. Diolch am wylio. Nice I ddod nôl mewn I bach o retro. Mae hwnna yn dda, achos fel ti'n dweud, mae'n teimlo'n gwael bod ni... Fi ddim di actually roi chwarae'r Castlevania cynta. So, syniad da I neud e. Dwi off I chwarae scat. Beth yw scat? Ti'n gwybod scat? Na. Game nuts ar NES. Ydy e? Okay. Rhaid fi edrych mas am hwnna then. Fi jyst yn meddwl am I'm a scat man, bi-ba-ba-ba-da-bob, ba-ba-ba-ba, on 90s classic. Oh, yeah. Right, anyway, pan fi'n neud hwnna, pan fi jyst gallu mynd I fyna. Oh, actually, achos ti ddim yn... Oh! Mae rhaid I fi sort... Oh, dyna ti. Dyna'r un o'n i'n chwilio am. Anyway, diolch pawb yn wylio. Mae dathlu Twitch Gaming wedi... Oh, oedd hwnna'n un hen, sorry. Diolch Owain am sorto hwnna. Hwnna'n clas. Oedd e'n ffynnu bod nhw ddim pobl lan, ond fi'n fach. Oedd e'n mynd yn rhoi un gyda amser. So diolch am sorto hwnna. Byddai'n no, fi'n gwybod pryd nesa, ond edrych ar... Os chi ddim yn rhan o Discord ni, ewch I Discord, mae fe'n dod lan pryd bynnag ni'n mynd yn fyw. A gweld chi cyn bo hir. Ti gyda stream wythnos yma, Emrys? Ti eisiau... Dim byd yn plan. Na, so... Dwi'n mynd fyny'r glyderau a Devil's Kitchen. Ooh, nice. Dwi'n gwybod fi fo'n cael o stad. Cool. Right, wel, noswaith dda. Diolch yn wylio a gweld chi yn y stream tro nesa. O bwyl. Ta-ra. Ta-ra.